Yesu, maiv hatc laanh, nzauh meih hnyouv buangh liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorngx nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Meih nyei lingh wuonh bun Ziouv Yesu nzauh mi'aqv fai? Meih nyei hnyouv nzauh duqv cing-nzengc nyei fai? Ih zanc meih bungx hnyouv njoux Ziouv Yesu nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Ziouv Yesu, maiv hatc laanh, nzauh meih hnyouv buangh liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorngx nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Meih hnoi-hnoi caux Ziouv Yesu yangh jauv nyei fai? Ganh Yesu mingh tin-dorngh nyei weic fai? Meih kungx kaux Yesu bun nziaamv tengx meih deix zuiz. Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Ziouv Yesu, maiv hatc laanh, nzauh meih hnyouv buangh liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorngx nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Yesu nzoih daaih ziangh hoc meih hnyouv cing-nzengc fai? Caux Yesu biaux duqv ndutv dongh meih sin. Meih nyei lingh wuonh benx ziangv mingh tin-dorngh nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Ziouv Yesu, maiv hatc laanh, nzauh meih hnyouv buangh liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorngx nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Oix zuqc buangh nzengc loz-hnoi meih yangh mienh nyei leiz, kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Dongh Ziouv Yesu hingh jiex daaih hnangv daaih nyei jaax, kungx longc Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Ziouv Yesu, maiv hatc laanh, nzauh meih hnyouv buangh liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorngx nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Ziouv Tin-Hungh ceix lungh ceix ndau, gengh ceix cuotv nyungc-nyungc ga'naaiv, ceix mienh maaih Ziouv nyei fangx-nzengc. Weic naaiv Ziouv maanc maaih baamh mienh, zuiz bun mbuo caux Ziouv ngaengc hienx, weic zuiz mbuo dauh dauh zuqc daic. Tin-Hungh cingx bun ninh nyei Dorn, Yesu, daaih njoux lungh ndiev mienh. Ziouv Tin-Hungh hnamv, haih lungh ndiev mienh. Ninh maiv oix bun haaix dauh zuqc mietc. Kungx sienx Yesu duqv yietc liuz maengc. Kungx Ziouv Yesu yietc liuz hnamv mbuo. Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou gorngv, maaih Yesu maaih yietc liuz maengc, maaih jiex nyei ziangh hoc maaih zaaix, longc nzuih-nyiemc longc hnyouv sienx Ziouv. Sienx Yesu za'gengh longx haic. Yesu bun mbuo maaih lamh kaux. Ninh laengz gorngv ninh maiv Ziouv nyei hnamv maiv haih gorx-youz. Ziouv Yesu yiem wuov ziepc nzaangc jaax, ninh liouh ziangh weic njoux yie, yie nyei Ziouv bun nqoi yie. Ninh ganh laengz daaih weic bun yie duqv ziangh. Ziouv nyei en gengh hlo haic, Ziouv nyei hnamv gengh jangx haic. Ziouv ziangh nzoih ziouc naaic, yietc zungv njang-laangc kungx Yesu ganh puix duqv zipv. Ziouv buangh nzengc yie nyei zuiz, Ziouv liuc leiz ziangh tin-dorngh. Yie ceng Ziouv, ninh zoux ziangh mienh. Ziouv Yesu mingh jiex daaih nyei jaax, bun yie biaux ndutv daaih nyei jaax, yie duqv mingh jiex baamh gen. Ziouv aac, meih nyei mbuox puix duqv yie taaih, meih se yiem hlang jiex wuov dauh, daaih liuz laengz hnangv wuov dauh Ziouv. Ziouv zoux ziangh nzoih zuqc naaic, yietc zungv njang-laangc kungx Yesu ganh puix duqv zipv. Ziouv buangh nzengc yie nyei zuiz, Ziouv liuc leiz ziangh tin-dorngh. Yie ceng Ziouv, ninh zoux ziangh mienh. Ziouv zueiz jienv Zaangc Diex nyei biauv-mengh, ei Zaangc Diex zoux ziangh gong-mienh. Ziouv zoux hungh bun maanc mienh. Baaux Aa^le^lu^yaa, ceng Njoux Ziouv, Yesu puix duqv yie mbuo nzengc, yie mbuo daaih puix duqv zipv lingh. Ziouv zoux ziangh nzoih zuqc naaic, yietc zungv njang-laangc kungx Yesu ganh puix duqv zipv. Ziouv Yesu benx baamh mienh, ninh daaih yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi ninh aengx nangh daaih. Ziouv zoux ziangh nzoih zuqc naaic, yietc zungv njang-laangc kungx Yesu ganh puix duqv zipv. Ziouv zuov Ziouv njoux zuiz-mienh, Ziouv hnamv Ziouv korv-lienh mienh. Yesu zoux ziangh nzoih zuqc naaic, Yesu zoux ziangh nzoih zuqc naaic. laanh cuotv zungv cuotv jiex, nyungc-nyungc maiv hingh nyei zunh Ziouv. Ziouv Yesu, yie gengh hnamv maaih zaaic meih nyei hnamv. Ziouv nyei hnamv se benx mbuo orqv beiv fuqv nyei hnamv. Ziouv hnamv yie mbuo, siev maengc weic yie mbuo. Yesu zuqc daic weic bun mbuo duqv ziangh. Ziouv Zaangc Diex paaiv Ziouv Singx Dorn daaih zuoqc zuiz-mienh, laengz zingh Ziouv Zaangc Diex nyei en zingh za'gengh loz-haaix, mbuo yietc liuz maiv haih win ninh en zingh. Kungx nzuih gorngv laengz zingh za'gengh maiv gaux. Ziouv Yesu, yie gengh zipv meih daaih zoux Njoux Ziouv, bun meih dorh yaac bun meih douv yie nyei ziangh maengc. Yie nyei maengc gengh maaih njien-youh orn-lorqc caux baengh orn. Yie caux Zaangc Diex horpc hnyouv weic sienx Yesu. Ziouv Tin-Hungh, meih hnamv haic lungh ndiev nyei zuiz-mienh, cingx paaiv Yesu, meih nyei ndoqc Dorn, jiex daaih njoux. Haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc Ziouv maiv zuqc mietc, mv baac ninh duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Tov Singx Lingh yiem buangh yie nyei hnyouv yaac goux yie, beu jienv yie, maiv dungx bun yie haih mingh leiz gox Ziouv, bun yie haih mingh nitv fatv Ziouv Yesu. Zanc-zanc caux Ziouv juangc jauv yaac juangc maengc. Ziouv Tin-Hungh, meih gengh heuc ndaauv bun taux zuiz-mienh. Zaangc Diex biux mengh ninh nyei hnamv bun Ziouv Yesu. Yesu biux mengh ninh nyei hnamv yiem ninh liouh nyei ziangh. Singx Lingh zanc-zanc yiem jienv yie nyei hnyouv. Ziouv Yesu, yie zipv meih daaih zoux yie Njoux Ziouv. Yie mbuox meih dorh yaac bun meih goux yie nyei maengc. Yie fungx yie nyei maengc, yie nyei hnamv caux yie nyei qaqv bun Tin-Hungh dorh hnamv yie wuov dauh Ziouv. Weic yie hnamv dongh hnamv yie wuov dauh Ziouv. Nyungc-nyungc maaih nzoih zunh yiem Giduc. Ko^lo^si Sou 2 zaang 8 yiemc taux 15 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo koi daaih liemh. Mbuo maaih zeiv deix mbuo koi doqc mbuo nyei zeiv duqv nyei. Mv maaih zeiv nor, mbuo dorh jienv mbuo nyei jaa-sic daaih koi mbuo Ging-Sou duqv nyei oc. Fai gorngv mbuo mangc Janx nyei waac nor, mbuo daaih mangc jienv guaax yie doqc mienh waac, mbuo mangc jienv Janx nyei nzaangc duqv mi'aqv. Ko^lo^si Sou 2 zaang 8 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc, Oix zuqc faix fim, maiv dungx bun haaix dauh longc baamh mienh nyei cong-mengh hnamv cuotv daaih nyei leiz kungx waac wangc meih mbuo, se nduov meih mbuo gan baamh mienh ei douh caux yiem gunv ndaamv-lungh nyei mienv nyei leiz, maiv zeiz yiem Giduc daaih. Weic zuqc Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem Giduc nyei sin nzoih nzengc. Meih mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh ziouc nyungc-nyungc maaih nzoih. Giduc yaac gunv yietc zungv yiem ndaamv-lungh maaih lingc maaih qaqv gunv sic wuov deix. Meih mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh ziouc jiex liuz gaatv nyei leiz aqv. Maiv zeiz mienh nyei buoz gaatv, Se Giduc ganh tengx meih mbuo gaatv weic bun meih mbuo jaiv ndutv meih mbuo baamz zuiz nyei sin. Meih mbuo jiex wuom nyei leiz wuov zanc, meih mbuo caux Giduc juangc biopv, aengx caux ninh nangh daaih, weic zuqc meih mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei qaqv, dongh Yesu daic mingh mv baac bun ninh nangh daaih wuov dauh nyei qaqv. Zinh ndaangc laaix meih mbuo baamz zuiz, yaac laaix meih mbuo maiv jiex gaatv nyei leiz guangc baamz zuiz nyei fiem-fingx. Meih mbuo se dorngx daic mi'aqv. Mv baac ih zanc Tin-Hungh bun meih mbuo caux Giduc nangh daaih, yaac guangc mbuo nyei yietc zungv zuiz. Ninh betv guangc dingc mbuo nyei zuiz nyei zaeqc daan, dongh fiev jienv caux mbuo doix-dekc nyei leiz-latc. Ninh zorqv mingh ding jienv ziepc nzaangc jaax mi'aqv. Yiem ziepc nzaangc jaax Giduc hingh jiex yiem ndaamv-lungh maaih lingc maaih qaqv gunv sic wuov deix, aengx dorng zuangx dorh ninh mbuo mingh hnangv zuqc caangv nyei mienh nor, bun cing Giduc hingh mi'aqv. Mbuo qiemx zuqc camv nyei, tov Singx Lingh tengx mbuo juangc jienv oc. Tov Singx Lingh tengx jienv mbuo, koi mbuo hnyouv gaengh daaih, bun mbuo haih mv daan gorngv haih hoqc, mv baac bun yie haih porv duqv mengh mv deix i ziex yiemc Ging-Sou weic zuqc naaiv jienv haic bun mbuo hoqc taux naaiv oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih nyei en-zingh, weic zuqc yie mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, weic Yesu zoux yie mbuo nyei mbu'ndongx mienh, dongh yie mbuo zungv hiuv duqv, dongh yie mbuo zungv nzunc baav yie mbuo zungv hiuv duqv dongh yie mbuo zuqc tov nyei. Singx Lingh hnangv mienh nyei waac faan daaih gorngv njunh jienv tengx yie mbuo tov, weic zuqc Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei hnyouv. Yie mbuo zuiz-mienh, yie mbuo haih bungx laangc yiem Zaangc Diex nyei nza'hmien weic Yesu Giduc zoux ziangx nyei gong. Tov Singx Lingh dorh yie douc Ziouv nyei doz, bun yie haih porv duqv Ziouv nyei waac mengh nyei, bun yie porv nyei mv piatv, yaac mv pien, yaac mv pienx Ziouv nyei zien eix leiz. Tov Singx Lingh tengx haiz Ziouv nyei doz nyei mienh, dorh ninh mbuo nyei m'normh daaih haiz doz. Mv daan gorngv dorh m'normh haiz hnangv, mv baac koi nqoi ninh mbuo hnyouv daaih, bun Singx Lingh dorh ninh mbuo haiz yiem m'normh nyei bieqc taux ninh mbuo nyei hnyouv mingh, bun ninh mbuo nyei, mv daan gorngv yiem ninh mbuo nyei maengc, mv baac bun ninh mbuo haih dorh mingh longc yiem ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo mv daan duqv haiz, mv baac bun ninh mbuo haih duqv ei Ziouv nyei waac, bun ninh mbuo haih jorm hnyouv zipv Ziouv nyei zien doz-leiz, yaac maaih hnyouv ei jienv dongh ninh mbuo haiz nyei zien doz-leiz zoux yaac ziangh yiem ninh mbuo nyei maengc, weic benx mbiuv gorngv ninh mbuo benx Yesu nyei sai-gorx. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Baulo orqc, ninh borqv jienv njaaux jiex daaih mbuo hoqc taux orqc. Baulo borqv jienv yiem naaiv Ko^lo^si Sou orqc, ninh borqv jienv donv. Ih hnoi ninh donv taux ninh gorngv oix zuqc faix fim. Oix zuqc faix fim, mv dungx bun haaix dauh mienh longc baamh mienh nyei cong-mengh hnamv cuotv nyei leiz fai gorngv kungx-waac waqc meih mbuo, fai gorngv nduov meih mbuo mingh gan baamh gen nyei eix-douh, fai gorngv gunv ndaamv-lungh nyei mienv nyei leiz. Mv zeiz Giduc daaih, mv zeiz yiem Giduc daaih. Doix-doic orqc, mv zeiz gorngv yiem siang-ngaengc waac, ih gitv lungh ndiev yaac maaih mienh hnangv nor nyei. Baulo donv taux Ko^lo^si jiu-baang weic maaih njaaux jaav leiz nyei mienh longc baamh mienh nyei cong-mengh, dongh ninh mbuo hnamv cuotv daaih nyei sic, hnamv cuotv daaih nyei leiz, benx mbuo Ging-Sou funx benx kungx-waac hnangv, mv maaih gorn-buonv nyei doz, nduov ninh mbuo fai waqc ninh mbuo. Njaaux jaav leiz nyei mienh naaic ninh mbuo mingh lorz, camv nyei mbuo buatc lorqc, njaaux jaav leiz mienh naaic ninh mbuo mingh lorz, ninh mbuo mv zeiz mingh lorz mv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Njaaux jaav leiz mienh naaic hnangv nor, ninh mbuo nzengc mingh lorz dongh wuov ninh mbuo ndaam mengh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh mbuo sienx hei fai sienx mau fai ninh mbuo mv hiuv duqv zien leiz nyei mienh. Ninh mbuo nzengc mingh nduov nyungc mienh orqc. Weic zuqc haaix nyungc orqc, mbuo mienh waac gorngv mingh waqc ninh mbuo, mingh waqc ninh mbuo fai gorngv mingh nduov ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo sienx hei, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv zien leiz. Njaaux jaav leiz nyei mienh aqv, ninh mbuo zoux hnangv, ninh mbuo hnangv nor zoux, ninh mbuo hnangv haaix nor waqc mienh orqc. Ninh mbuo waqc orqc, ninh mbuo hnangv waqc duqv zuqc haaix nyungc mienh? Ging-Sou ninh gorngv ninh mbuo wangc duqv zuqc dongh mv hiuv duqv zien leiz nyei mienh, mv maaih gorn-buonv nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Ziouv nyei waac. Weic naaic mbuo buatc taux ninh mbuo haiz haaix nyungc, ninh mbuo daaih sienx wuov nyungc mi'aqv. Ninh mbuo mv maaih cih cunx ndorqc, mv maaih Ging-Sou cih cunx ndorqc. Gauh hungh hec jiex se gorngv mbuo hiuv duqv zien leiz nor, gauh aqc duqv bun mienh wangc mbuo. Mv hiuv duqv zien leiz nor, gauh hungh hec bun mienh njaaux jaav leiz mienh daaih wangc fai daaih nduov mbuo. Mbuo mouz laanh mienh mbuo zuqc naaic gaax mbuo, naaic mbuo ganh. Njaaux nyei se mienh njaaux naaic yiem naaiv ih hnoi nyei ziangh hoc nor, njaaux naaic yiem Tin-Hungh nyei waac daaih fai doix-diuc Ging-Sou nyei fai? Mbuo zuqc hnangv Mbe^li^o jiu-baang nor, haiz Baulo douc doz, ninh mbuo nzuonx mingh zaah mangc gaax gengh doix-diuc Ging-Sou nyei fai. Doix-diuc liuz nor, ninh mbuo gengh ei jienv zoux. Mbuo yiem naaiv fih hnangv nyei. Mv gunv haaix dauh yiem naaiv njaaux baac, meih mbuo zuqc zaah mangc, mangc gaax naaic gengh doix-diuc Ging-Sou nyei fai. Se gorngv doix-diuc Ging-Sou naaic Tin-Hungh nyei waac, mbuo gengh zuqc ei jienv zoux. Se gorngv Tin-Hungh nyei waac nqaengc naaic, mbuo zuqc ei jienv zoux. Mbuo mouz laanh mienh mv daan gorngv mbuo zuqc naaic hnangv, mv baac mbuo jangx jienv oc, yiem wuov Matv^taai Sou 15 zaang da'1 yiemc mingh taux 20 yiemc naaic, mbuo buatc taux Faa^laa^si Mienh caux njaaux jaav leiz nyei mienh, ninh mbuo dorh ong-taaix ngaeqv nyei eix-douh daaih oc, daaih njaaux ninh mbuo. Eix-douh se tradition oc, dorh tradition daaih njaaux ninh mbuo. Mbuo mienh nyei fingx nor gauh fatv mbuo zuqc faix fim i gitv lungh ndiev, weic zuqc i gitv lungh ndiev mbuo mienh nyei jiu-baang mbuo dorh ziex nyungc eix-douh daaih njaaux, dorh ziex nyungc tradition daaih njaaux, dongh mv zeiz Ging-Sou nyei waac daaih njaaux daaih zoux. Ndaangc Baulo sienx Yesu mbuo jangx duqv nyei oc, ninh gorngv oc, ninh gorngv ninh nyei zingh ginx yiem Gaa^laa^tie Sou da'1 zaang 14 yiemc, Baulo ninh gorngv, Caux yie dongh baan Yiutai Mienh, ei Yiutai Mienh sienx nyei jauv, yie gauh bieqc bouc, yaac gauh jorm hnyouv jiex ong-taaix mbuo nyei eix-douh. Baulo gorngv ndaangc ninh sienx Yesu ziangh hoc, ndaangc mbuo buatc ninh zorqv jienv sou mingh hoic sienx Yesu mienh, ninh gorngv ninh benx Janx-Yiutai Mienh, mv baac ninh mv hiuv duqv Yesu ziangh hoc, ninh ei jienv eix-douh, ninh bieqc bouc gorngv eix-douh nyei jauv oc, liuz ninh dorh jienv sou mingh hoic sienx Tin-Hungh mienh, liuz Yesu njoux ninh. Eix-douh naaic, Janx nyei waac gorngv man-made tradition. Baamh mienh nyei cong-mengh oc, baamh mienh cong-mengh hnamv cuotv daaih nyei leiz-fingx nyei jauv, ninh mbuo zoux nyei sic, mv baac mv doix-diuc Ging-Sou njaaux nyei jauv. Mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, Baulo naaic ninh ei jienv eix-douh zoux. Ninh gorngv ninh ganh nyei zingh ginx, ninh gorngv naaic, weic naaiv ninh daaih fiev mingh mbuox Ko^lo^si jiu-baang mienh, mbuo zuqc simv nqoi mv deix mienh. Mv deix njaaux jaav leiz nyei mienh naaic, ninh mbuo mv daan gorngv longc baamh mienh nyei cong-mengh, dorh ninh mbuo gorngv waac mbiaangc nyei daaih, kuh muangx nyei waac daaih wangc mbuo hnangv, mv baac ninh mbuo ei jienv eix-douh njaaux nduov mbuo. Naaiv camv nyei mbuo zuqc mangc muonc daaih. Da'yietv nyungc mbuo zuqc mangc taux baamh mienh nyei cong-mengh se kungx, se caa, se piatv, se mv nzoih zunh oc. Baamh mienh nyei cong-mengh se kungx, se caa, se piatv, se mv nzoih zunh. Ko^lo^si Sou da'1 zaang da'8 yiemc gorngv, oix zuqc faix fim, maiv dungx bun haaix dauh longc mienh nyei cong-mengh hnamv cuotv daaih nyei leiz fai kungx-waac wangc meih mbuo. Baulo nyei oix fim naaic se mv oix sienx Tin-Hungh nyei mienh zuqc njaaux jaav leiz nyei mienh longc cong-mengh fai kungx-waac wangc fai nduov ninh mbuo nzuonx mingh aengx zoux nouh. Maaih mienh camv nyei oc, zinh ndaangc ninh mbuo zaangc zienh nyei ziangh hoc ninh mbuo zoux zienh nyei nouh, zoux mienv nyei nouh. Ih zanc ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mv baac ninh mbuo aengx sienx zorpc, aengx nzuonx mingh zoux mienv nyei nouh hnangv zinh ndaangc nor. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo buatc mbuo Iu-Mienh yiem cuotv seix mingh taux nzuonx seix camv nyei, mbuo sienx zorpc camv nyei. Weic naaiv mbuo buatc taux Baulo mbuox Gaa^laa^tie jiu-baang nyei mienh ninh gorngv, fih hnangv nyei ninh mbuox Gaa^laa^tie Zingh nyei mienh yiem Gaa^laa^tie Sou da'5 zaang da'1 yiemc gorngv, weic bun mbuo oc zoux bungx nqoi nyei mienh, Giduc tengx mbuo duqv bungx nqoi mi'aqv. Oix zuqc liepc duqv wuonv zoux bungx nqoi nyei mienh, maiv dungx aengx zoux nzunc nouh. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, Tin-Hungh bungx nqoi mbuo mi'aqv. Mbuo zoux bungx nqoi nyei mienh, mv dungx aengx nzuonx mingh zoux nzunc nouh. Ih jaax hnoi mbuo buatc maaih camv nyei sienx Tin-Hungh mienh oc, lengc jeiv mbuo Iu-Mienh nyei fingx. Naaiv mv zeiz gorngv bun taux Ko^lo^si Zingh hnangv. Mbuo Iu-Mienh fingx naaic nqaengc gorngv mv yiemc Ging-Sou, mv deix Ging-Sou naaiv horpc gorngv mbuo Iu-Mienh. Weic zuqc mbuo Iu-Mienh camv nyei mbuo ei zoux sic ei eix-douh, mbuo aengx nzuonx mingh zoux nzunc nouh. Zinh ndaangc mbuo zaangc zienh nor mbuo hnangv nor zoux. Ih zanc nor mbuo zaangc Tin-Hungh nor hnangv nor zoux. Zinh ndaangc mbuo mv sienx Tin-Hungh ziangh hoc nor mbuo heuc zoux mienv oc. Ih zanc nor mbuo heuc zoux leiz baaix oc. Zinh ndaangc ninh mbuo maaih haaix nyungc sic yiem biauv nor, ninh mbuo heuc sipv mienv mingh. Ih zanc nor ninh mbuo heuc dorh jiu-baang mienh mingh. Ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo maaih Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo hnyouv. Yesu zoux ninh mbuo mbu'ndongx mienh. Naaic ninh mbuo mv hiuv duqv naaic camv nyei. Baulo heuc Ko^lo^si Zingh nyei jiu-baang mienh oix zuqc faix fim. Faix fim joux waac naaic yiem Janx nyei waac naaic mbuo gengh zuqc mangc longx. Weic zuqc haaix nyungc? Mv daan gorngv zuqc mangc longx, weic zuqc maaih njaaux jaav leiz nyei mienh bun mienv longc ninh mbuo, waqc ninh mbuo, fai nduov ninh mbuo. Yesu gorngv yiem Matv^tai Sou da'7 zaang 15 yiemc gorngv, oix zuqc mbungh jienv jaav douc waac mienh. Ninh mbuo daaih lorz meih mbuo wuov zanc, beih zaangc hnangv ba'gi yungh, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv ciouv hnangv hieh juv. Yiem Lugaa Sou 12 zaang da'1 yiemc, Yesu mbuox sai-gorx mbuo, oix zuqc faix fim Faa^laa^si nyei bingv. Ninh mbuo njaaux nyei jaav nyei jauv oix zuqc faix fim naaic. Baulo oc, donv taux E^fe^so Zingh nyei jiu-baang nyei gong-mienh oc. Ndaangc Baulo zuqc mingh oc, Ye^lu^saa^lem Zingh, ninh donv taux ninh mbuo, ninh gorngv, donv taux ninh mbuo taux njaaux jaav leiz mienh. Yiem wuov Gong-Zoh Sou 20 zaang 29 yiemc mingh taux 31 yiemc, ninh gorngv, Yie hiuv duqv yie leih nqoi meih mbuo liuz, nqa'haav maaih ciouv haic nyei hieh juv oix bieqc meih mbuo gu'nyuoz. Ninh mbuo yaac maiv nyaangc naaiv deix yungh. Yiem meih mbuo gu'nyuoz zungv oix maaih mienh zorqv zien leiz tiuv benx jaav leiz nduov sienx Yesu nyei mienh mingh gan. Oix zuqc ging hnyouv jangx jienv, 3 hnyangx gu'nyuoz yie ziangh hnoi ziangh muonz maaih wuom-mueic liouc jienv kuinx meih mbuo dauh dauh. Baulo ninh gorngv ninh longc 3 hnyangx kuinx ninh mbuo, njaaux taux ninh mbuo, bun ninh mbuo haih simv nqoi, hiuv duqv zien leiz, simv nqoi jaav nyei. Yie duqv longc duqv 25 hnyangx oc. 25 hnyangx, mv zeiz gorngv ziangh hnoi ziangh muonz, mv baac 25 hnyangx ziangh hoc kuinx mbuo jiu-baang, gorngv heuc meih mbuo oix zuqc simv nqoi. Simv nqoi njaaux jaav nyei jauv, simv nqoi sienx zorpc nyei jauv, simv nqoi zoux sic ei jienv ei-douh nyei jauv. Oix zuqc mangc gaax Ging-Sou hnangv nor njaaux, mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux. Maaih camv nyei ninh mbuo sienx Tin-Hungh, ninh mbuo zuqc oix nzuonx mingh hnangv zoux loz-hnoi jauv nor. Ninh mbuo gorngv laaic duqv zoux hnangv loz-hnoi ninh mbuo zaangc zienh nor, jaa zoux gauh camv jaa longx, ninh mbuo laaic duqv hnangv nor zoux. Ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Naaiv mbuo buatc taux nqaengc nyei oc. Baulo ninh donv taux Fi^lipv^poi Zingh nyei jiu-baang yaac fih hnangv nyei. Yiem Fi^lipv^poi Sou da'3 zaang da'2 gorngv, Meih mbuo oix zuqc mbungh jienv wuov deix juv, dongh zoux orqv wuov deix mienh. Ninh mbuo kungx ngaatc waaic sin hnangv. Yiem naaiv Ging-Sou mbuo buatc taux camv gorqv, njaaux jaav leiz mienh naaic, Ging-Sou gorngv taux ninh mbuo benx juv naaic. Mbuo buatc taux weic zuqc haaix nyungc oc? Hieh juv fai juv ninh mbuo zoux nyei sic, mv daan gorngv zinc, mv daan gorngv waaic, mv daan gorngv hoic. Baulo ninh mv oix Ko^lo^si Zingh nyei mienh zuqc waqc fai gorngv zuqc nduov. Naaiv mbuo mienh nyei waac gorngv zuqc waqc fai zuqc nduov naaic, zuqc nduov mingh wuonx jienv loh fai zuqc nduov jienv mingh. Janx-Gikc waac naaic, faan Meiv Guoqv waac naaic kidnap oc. Mbuo haiz taux Meiv Guoqv deic-bung mbuo gorngv, Ov, mv dauh fu'jueiv Janx kidnap ninh mbuo mi'aqv, fai domh mienh naaic maaih lorqc. Zuqc mienh nimc fai gorngv zuqc mienh zorqv mingh zoux nouh mi'aqv. Mbuo haiz taux gorngv maaih mienh camv gorngv ninh mbuo fu'jueiv zorqv mingh zoux nouh mi'aqv. Janx nimc, janx-zaqc nimc mingh zoux nouh, janx-zaqc nimc mingh maaiz ziex nyungc. Ninh gorngv, Baulo gorngv nyei eix leiz ninh longc Janx-Gikc waac ninh gorngv heuc Ko^lo^si mienh, heuc Ko^lo^si mienh oix zuqc ging jienv hnyouv, oix zuqc faix fim, mv dungx bun mienh daaih nimc mbuo, daaih nduov meih mbuo, zorqv meih mbuo mingh zoux nouh. Jiu-baang nyei gong-mienh nyei yietc nyungc gong se goux jiu-baang, goux ba'gi yungh. Maiv dungx bun meih mbuo nyei ba'gi yungh bun mienh zuqc nimc mingh zoux nouh. Eix leiz naaic hnangv nor oc. Naaiv mbuo buatc taux yiem naaiv Ging-Sou hnangv yie gorngv nor, camv nyei ninh gorngv taux gorngv heuc Tin-Hungh nyei ba'gi yungh naaic, hnangv nor mv dungx bun hieh juv, njaaux jaav leiz mienh daaih ndipc, daaih nduov, daaih waqc, fai daaih ngaatc. Mv gunv gorngv mbuo dorh haaix yiemc Ging-Sou baac fih hnangv nyei gorngv eix leiz hnangv nor, hoic maengc nyei eix leiz hnangv nor, hnangv Gong-Zoh Sou 20 zaang 28 yiemc taux 32 yiemc. Baulo gorngv taux njaaux jaav leiz nyei mienh naaic, longc baamh mienh nyei cong-mengh, longc baamh mienh nyei cong-mengh hnamv cuotv nyei leiz. Naaiv jienv nyei mbuo mangc taux baamh mienh nyei cong-mengh hnamv cuotv nyei leiz, Janx nyei waac naaic tradition. Tradition naaic doic nzipc jiex doic, mv baac mv zien oc. mv doix-diuc Ging-Sou daaux nzuonx doix-dekc Ging-Sou. Mbuo hnamv daaih mbuo mienh oc, sienx Yesu mienh mbuo maaih ndongc haaix camv dongh nyungc naaiv. Mbuo mienh maaih camv gomv fungc oc, weic zuqc zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nor, mbuo hnangv nor zoux. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo yaac aengx zuotc jienv hnangv nor zoux. Mbuo gorngv nyungc zeiv oc, zinh ndaangc mbuo mv longx oc, mbuo mv sienx Tin-Hungh mienh nor, mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo mv longx nor, mbuo lorz mienh daaih mbouv, lorz mienh daaih cai mbuo ganh, mbuo zoux haaix nyungc mv longx, mbuo zoux haaix nyungc dorngc. Liuz zuqc mbuo mienh cai liuz maaih haaix nyungc dorngc nor, ninh mbuo daaih zoux liuz ninh mbuo nyei sic. Dangh ninh mbuo mv gunv gorngv ninh mbuo zoux haaix nyungc sic zoux ziangx mi'aqv oc. Nor ih zanc maaih deix mienh sienx Yesu daaih nor, ninh mbuo laaic duqv hnangv nor. Ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo caux Tin-Hungh haih jiu tong. Liuz nor ninh mbuo gorngv, Ov, mbuo maaih haaix nyungc sic mbuo zuqc aengx lorz mienh daaih tengx mbuo hnangv nor. Zeiz lorqc, mbuo zuqc laanh tengx laanh daux gaux, mbuo laanh caux laanh jiu tong. Mv baac yie gorngv nyei eix leiz naaic, weic mbuo sienx kaux Yesu. Yesu oc, zoux mbuo nyei mbu'ndongx mienh. Mbuo mv zuqc bangc kaux haaix dauh mbu'ndongx mienh mi'aqv. Mbuo ganh caux Tin-Hungh haih gorngv waac, mbuo haih caux Tin-Hungh jiu tong. Yiem mbuo sienx Yesu wuov zanc, mbuo maaih Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv, Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem mi'aqv. Naaic hnangv nor nyei, naaic ganh nyungc oc, bun mbuo mangc taux naaic. Baulo gorngv nyei naaic, njaaux jaav leiz nyei mienh naaic, ninh mbuo longc baamh mienh nyei cong-mengh, longc mv deix tradition daaih, hnangv nor daaih waqc ninh mbuo. Mv daan gorngv tradition oc, benx kungx-waac daaih waqc ninh mbuo. Waqc naaic mbuo hiuv duqv nyei oc, waqc naaic janx waac trick fai deceive. Waqc naaic hnangv nor nyei, so naaiv nduov ninh mbuo fai nimc ninh mbuo. Hnangv yie gorngv nor, naaiv naaic mbuo jangx taux naaiv naaic hnangv janx-zaqc oc, dorh dorngh daaih nduov fu'jueiv nyungc aqv. Naaiv gorngv taux naaiv janx-gikc waac hnangv nor, mbuo buatc taux janx oix nimc fu'jueiv nor, ninh mbuo dorh dorngh nduov fu'jueiv, fu'jueiv mv hiuv duqv zorqv dorngh nor, ninh mbuo dorh jienv fu'jueiv biaux mi'aqv, nimc jienv fu'jueiv mingh mi'aqv. Naaic dongh wuov joux waac, mv dungx bun mienh dorh dorngh daaih nduov mbuo. Dorh haaix nyungc dorngx oc? Longc waac oc, longc waac, longc eix-douh, longc gorngv nyei waac, baamh mienh nyei cong-mengh, hnamv cuotv nyei leiz daaih nduov mbuo. Maaih mienh samv jienv sienx Yesu daaih oc, mbuo sienx nyei Tin-Hungh daaih, mbuo mv maaih qangx doqc Ging-Sou fai mv maaih qangx muangx Ging-Sou fai mv maaih qangx maaih coc ndaauv oc, maaih deix naaic hnangv nor. Liuz nor mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh waac. Liuz nor maaih mienh camv nyei dorh dorngh daaih nduov ninh mbuo. O, mbuo sienx Yesu, buatc mv deix mienh sienx Yesu naaic daic liuz hnangv nor zoux niaa, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Naaiv wuov zuqc hnangv nor mbuo zoux haaix nyungc oc? Mbuo za'naaic ei jienv oc, mbuo daaih nzuonx mingh ei jienv, mv daan gorngv baamh mienh hnamv cuotv cong-mengh, fai gorngv eix-douh nyei jauv ei jienv naaic zoux mi'aqv. Naaiv mbuo mv ei Tin-Hungh nyei waac. Yie gorngv naaiv mbuox mbuo, zoux dorh naaiv daaih gorngv mbuox mbuo, weic zuqc yie mbuo a'hnoi mingh taux oc, mingh taux Janx nzuonx seix. Mv dauh naaiv ninh njaaux Ging-Sou nyei mienh. Ninh nzuonx seix duqv 5 hlaax nyieqc mi'aqv. Mv baac ninh auv caux ninh zong cie daaih liuz, ninh auv daic, ninh nqox daic mingh, ninh auv mv gaengh daic oc. Liuz yiem jienv ndie-sai biauv zuov jienv ninh nongx daaih haih mingh ninh nqox nyei funeral. Liuz wuov zuov 5 hlaax nyieqc liuz ninh auv nongx daaih zuov ninh mbuo fu'jueiv daaih nor, liuz a'hnoi ndaangc a'hnoi ninh mbuo gapv zunv nyei funeral naaic, ndaangc wuov hnoi ninh mbuo ganh hmuangv doic mingh wuov biauv, ninh mbuo mingh biopv nyei dorngx biopv mi'aqv. Liuz a'hnoi ninh mbuo mingh taux yietc zungv yiem wuov buoqc zaangc dorngx oc, yietc zungv gorngv taux jangx taux ninh nyei maengc oc hnangv nor, orn taux hmuangv doic nyei hnyouv hnangv nor jangx taux naaic 5 hlaax nyieqc jiex mi'aqv. Zoux baac liuz oc, ninh mbuo nqa'haav nqaang maaih i ziex norm njuov oc, njuov gaam ninh mbuo heuc. Mbuo mienh waac njuov gaam naaic cookie naaic, mv duqv heuc hiuv mbuo mienh waac. Mv baac dongh nyungc njuov gaam nyei nqa'haav nqaang oc, haaix dauh oix nyanc nor zorqv jienv deix yiem wuov laanz liuz, yie souv jienv wuov gorngv waac hnangv nor ziangx mi'aqv. Ninh mbuo hnangv nor zoux mv baac ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo gorngv nyei waac weic zuqc mv dauh ong naaiv ninh ziangh daaih, ninh ziangh ninh nyei maengc gengh gan longx Tin-Hungh nyei oc. Ninh mv daan gorngv zoux haengh douh, ninh zoux die nyei mienh, maaih buo dauh sieqv, ninh zoux nyei gong, ninh mbuo nyungc-nyungc ninh zoux naaic mbuo buatc daaih ninh gengh ei jienv Ging-Sou nyei. Haaix dauh gorngv ninh nyei laangh, gorngv ninh nyei sieqv, mbuo gorngv ninh nyei maengc daaih gengh taaih Tin-Hungh nyei. Ninh mbuo hnangv nor zoux liuz nyanc liuz hnangv ziangx mi'aqv. Cuotv mingh haaix dauh a'hneiv gorngv waac mv maaih laanh mienh nyiemv oc, mv maaih laanh mienh nyiemv yiem naaic naaic. Haaix dauh gorngv ndeic-fun gorngv, yiem naaiv mbuo nzauh deix nyei, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv ninh mingh orn-lorqc dorngx, mbuo caux jienv ninh yietc zungv a'hneiv. Yiem naaiv nor mbuo gorngv taux jangx taux ninh maengc, orn taux mbuo nyei hnyouv, donv taux mbuo, kuinx taux mbuo ganh. Hnangv nor gorngv liuz nyanc liuz, mv maaih dauh mienh daanh taux haaix nyungc, mv maaih dauh mienh gorngv taux haaix nyungc. Haaix dauh a'hneiv gorngv fungc aqv. Douc doz mienh aah, daaih gorngv kuv fienx nyei doic oc, douc doz bun taux ninh mbuo, mbuox ninh mbuo zuqc sienx kaux Tin-Hungh. Hnangv nor ziangx mi'aqv oc. Ninh ei jienv Ging-Sou zoux hnangv. Mv ei nyungc ei-douh nyei jauv. Mv ei nyungc mienh hnamv cuotv daaih nyei sic. Mv ei leiz-fingx. Mv ei nyungc. Ninh mbuo ei Tin-Hungh nyei waac hnangv. Yietc zungv zoux daaih oc bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Zorqv mbuo mangc Ging-Sou nor naaic nyungc-nyungc horpc nyei. Yietc zungv caux jienv ninh mbuo gorngv waac oc horpc nyei. Mv baac mbuo mienh hnangv nor oc, mbuo mienh nyei fingx camv nyei, ninh mbuo oix ei ei-douh. Ninh mbuo oix ei dongh baamh mienh longc cong-mengh doic jiex doic nzipc daaih nyei, dongh mv zien doix-dekc Ging-Sou. Maaih deix ninh mbuo zoux zungv doix-dekc Ging-Sou. Zinh ndaangc ninh mbuo zaangc mienv, ninh mbuo lorz sienx mienv mienh mingh ninh mbuo biauv zoux ziex muonz nyei. Ih zanc ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih nor, ninh mbuo zuqc hnangv nor zoux ziex muonz, laaic duqv hnangv nor tengx duqv hmuangv doic, laaic duqv tengx daic dauh mienh. Mv baac zien sic naaic qiex dangx wuov zanc naaic, daic dauh mienh naaic mingh tin-dorngh fai mingh ndortv deic nyuoqc, yiem mbuo sienx fai mv sienx Tin-Hungh, mv maaih nyungc mbuo zoux daaih tengx duqv aqv. Mv baac orqc, mbuo mingh daaih orn hmuangv doic hnyouv, mv zeiz mingh taux hoic hmuangv doic. Maaih deix mienh corc mingh taux hoic hmuangv doic zoux ziex nyungc nyei liuc leiz ninh mbuo. Mbuo sienx Yesu mienh aeqv, mbuo mv horpc zuqc hnangv nor zoux. Ih hnoi ninh njaaux naaiv zuqc gorx mbuo mienh orqc, zuqc gorx mbuo mienh fingx. Weic naaiv yie longc ziangh hoc camv nyei porv naaiv mengh nyei, mbuo nzuonx mingh mbuo yaac zuqc gengh kauv longx nyei ei jienv Ging-Sou kauv yiem mbuo nyei maengc hnangv Ging-Sou njaaux taux nor. Da'nyeic nyungc, mboqv taux Giduc maaih nzoih nzengc Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Janx nyei waac gorngv the sufficiency of Christ. Ko^lo^si Sou 2 zaang 9 yiemc taux 10 yiemc, weic zuqc Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem Giduc nyei sin nzoih nzengc. Meih mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh ziouc nyungc-nyungc maaih nzoih. Giduc yaac gunv yietc zungv yiem ndaamv-lungh maaih lingc maaih qaqv gunv wuov deix. Mv yiemc Ging-Sou orqc, se gorngv mbuo mangc taux yiem Ging-Sou nor, dongh mv yiemc Ging-Sou mengh jiex nyei, dongh mv yiemc Ging-Sou mengh jiex nyei biux mengh gorngv Yesu se Giduc, se Tin-Hungh singx Dorn. Yesu se Tin-Hungh singx Dorn. Ninh maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx, maaih Tin-Hungh nyei juoqc setv. Weic zuqc njaaux jaav leiz nyei mienh ninh mbuo waac Ko^lo^si Zingh nyei mienh, ninh mbuo gorngv Yesu naaic se mv zeiz Tin-Hungh. Ih jaax yaac fih hnangv nyei orqc, maaih njaaux jaav leiz nyei mienh mv funx Yesu Giduc se Tin-Hungh singx Dorn, maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx nzoih nzengc. Mbuo yiem mbuo nyei deic-bung yaac maaih camv gorqv maaih ziex nyungc ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei nor, mv baac ninh mbuo mv sienx Yesu se Tin-Hungh nyei singx Dorn. Kungx Yesu Giduc maaih nzoih nzengc Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Kungx Yesu Giduc maaih qaqv njoux. Yesu Giduc buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, doz mienh, buangv nzengc doz cingx daaih haih njoux, buangv nzengc baamh mienh cingx daaih haih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic zuiz-mienh. Njaaux jaav leiz nyei mienh yiem Ko^lo^si Zingh naaic ninh mbuo mv bieqc hnyouv doz hnangv naaiv haih benx baamh mienh, doz hnangv naaiv maaih baamh mienh nyei sin, hnangv naaiv buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh. Yesu doz benx dauh baamh mienh naaic ninh mbuo hnamv zaaic weic dauh doix baamz zuiz, zuiz linc njiec, zuiz bieqc taux baamh gen, zuiz bun mbuo baamh mienh caa, caa bun mbuo piatv, bun mbuo pien, bun mbuo leih Tin-Hungh nyei njang-laangc go, mbuo mv maaih nzoih. Lingh wuonh yaac mv nzoih, kungx nyei yiem mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo nyei hnyouv yaac mv nzoih, kungx nyei yiem mbuo nyei hnyouv. Hnamv nyei jauv yaac mv nzoih, gengh maaih ziex nyungc weic zuiz nqaeqv jienv bun mbuo caux Tin-Hungh. Dongh zuiz-mienh goiv hnyouv sienx Yesu wuov zanc, dongh mbuo sienx Yesu wuov zanc orqc, zuiz-mienh duqv caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, ziouc nyungc-nyungc maaih nzoih. Weic duqv siang-yungz jiex daaih, duqv siang-fiem-fingx. Hnangv Bide yiem 2 Bide Sou 1 zaang 4 yiemc gorngv, meih mbuo ziouc kaux naaiv deix laengz nyei waac duqv juangc Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh naaic, mbuo duqv ninh nyei siang-fiem-fingx orqc, yaac haih biaux ndutv baamh gen nyei waaic sic, dongh baamh mienh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei waaic sic. Sienx kaux Yesu nyei mienh aeqv, maaih nyungc-nyungc nzoih yiem Giduc. Naaiv mbuo buatc taux mv zuqc njaaux jaav leiz mienh dorh baamh gen nyei cong-mengh daaih waac ninh mbuo, daaih nduov ninh mbuo, daaih nimc ninh mbuo mingh zuqc hoic, zuqc zoux nouh. Maaih mienh camv nyei, mbuo sienx Yesu daaih mbuo gengh duqv bungx nqoi gorx, mv baac mbuo aengx nzuonx mingh zoux zinh ndaangc orqc, mbuo nyei loz-hnoi nyei nouh. Maaih deix naaic mv zeiz nzuonx mingh zoux zuiz nyei nouh fai zoux mienv nyei nouh, mv baac zoux mbuo nyei eix-douh, mbuo nyei tradition nyei nouh. Gan baamh mienh nyei cong-mengh zuqc waac, zuqc mienh, zuqc mienv orqc, zuqc mienh longc mienv dorh ziex nyungc daaih nduov ninh mbuo, hoic taux ninh mbuo nyei maengc. Naaiv Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei orqc, mbuo maaih nyungc-nyungc nzoih, mbuo sienx liuz Yesu, Yesu maaih nyungc-nyungc nzoih. Mbuo sienx Yesu mienh, caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh, mbuo maaih nyungc-nyungc nzoih yiem Giduc. Da'faam wuov orqc, mbuo jangx jienv njaaux jaav leiz nyei mienh naaic, yiem naaiv Ko^lo^si Zingh naaic ninh mbuo njaaux gorngv mbuo naaic, ninh mbuo njaaux ninh mbuo zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv orqc. Zorqv mbuo doqc naaic nor mbuo jangx jienv ninh mbuo njaaux mienh zaangc fin-mienh, zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv, longc baamh mienh nyei cong-mengh waac ninh mbuo, ei loz-ngaengc waac jiex gaatv nyei leiz. Se gorngv ninh mbuo mv jiex gaatv nyei leiz, ninh mbuo mv duqv njoux. Jiex gaatv nyei leiz maaih deix mbuo mv hiuv duqv nor, circumcision. Se gorngv mbuo mv jiex gaatv nyei leiz, mbuo mv duqv njoux. Mbuo mv gec norm hnoi, mv gec wuov norm hnoi mv duqv. Mbuo mv gec nyungc nyanc, mv gec nyungc nyanc mv duqv. Yiem Ko^lo^si Zingh naaiv maaih njaaux jaaiv leiz mienh hnangv nor bieqc daaih hnangv nor njaaux taux ninh mbuo. Baulo ninh gorngv mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, fai gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo sienx Yesu, dongh mbuo sienx Yesu wuov zanc. Yiem Ko^lo^si Sou da'1 zaang 18 yiemc gorngv, duqv Yesu zoux mbuo nyei sin nyei m'nqorngv, liuz mbuo benx Yesu nyei sin, liuz mbuo bun m'nqorngv gunv jienv mbuo, dorh jienv mbuo mbuoqc Yesu. Yiem Ko^lo^si Sou da'2 zaang da'10 yiemc gorngv, weic mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, ziouc nyungc-nyungc maaih nzoih. Mbuo gorngv maaih haaix nyungc nzoih? Weic mbuo sienx kaux Yesu Giduc, mbuo maaih nyungc-nyungc nzoih nor, maaih haaix nyungc nzoih? Yie oix dau mbuo oc, Baulo mengh nyei gorngv taux gorngv mbuo maaih buo nyungc. Weic mbuo sienx kaux Yesu Giduc, mbuo maaih buo nyungc, mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh nyei mienh maaih nzoih, maaih nzoih zunh. Mbuo mienh waac gorngv oc, maaih nzoih, maaih nzoih zunh, maaih buangv, maaih gaux naaic, maaih buo nyungc. Yiem naaiv Ko^lo^si Sou da'2 zaang 11 yiemc mingh taux 15 yiemc naaic, mbuo oix buatc cing nyei oc, yiem Yesu Giduc naaic mbuo maaih nzoih zunh nyei njoux en. Mbuo duqv Tin-Hungh guangc nzengc mbuo nyei yietc zungv zuiz. Mbuo yaac duqv hingh jiex nyungc-nyungc weic Yesu hingh jiex. Mbuo mangc muonc deix deix buo nyungc oc hnangv nor. Da'yietv nyungc mbuo mangc muonc oc, weic mbuo sienx kaux Yesu oc, weic Yesu maaih, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo maaih nzoih zunh yiem njoux en. Naaiv yiem wuov Ko^lo^si Sou da'2 zaang 11 yiemc ninh gorngv, meih mbuo Giduc, meih mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh. M'joux waac naaic, mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh naaic sienx Yesu nyei. Mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, mbuo sienx Yesu, mbuo zipv Yesu cing-nzengc nyei maengc daaih oc, yiem mbuo nyei maengc. Ziouc, ninh gorngv, ziouc jiex liuz gaatv nyei leiz aqv. Maiv, ninh gorngv, maiv zeiz mienh nyei buoz gaatv, se Giduc ganh tengx meih mbuo gaatv, weic meih mbuo jaiv ndutv meih mbuo baamz zuiz nyei sin. Naaiv mbuo buatc taux naaiv jienv gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh bun mbuo bieqc hnyouv taux mv deix Ging-Sou nyei waac. Mbuo jangx jienv oc, njaaux jaav leiz nyei mienh yiem Ko^lo^si Zingh naaic, ninh mbuo heuc mienh gorngv, O, mbuo sienx Yesu, mbuo zuqc ei jienv ei-douh zoux. Mbuo sienx Yesu, mbuo zuqc ei jienv Yiutai Mienh nyei ei-douh zoux. O, mbuo sienx Yesu, mbuo zuqc jiex gaatv nyei leiz. O, mbuo sienx Yesu, mbuo zuqc gec naaiv gec wuov. Ninh hnangv naaiv gorngv mbuox ninh mbuo oc. Mv baac mouz laanh mbuo jangx duqv oc, jiex gaatv nyei jauv naaic, mouz laanh Yiutai dorn oc, mbuo zoux dorn nyei mienh mbuo yungz duqv dorn oc, ninh mbuo zuqc jiex gaatv yiem wuov da'betv wuov hnoi, yiem wuov Lewi Sou 12 zaang da'2 yiemc taux da'3 yiemc. Weic benx oc, jiex gaatv naaic weic benx jangx-hoc caux mbiuv gorngv ninh mbuo benx Tin-Hungh nyei liepc ngaengc waac fingx nyei mienh. Tin Deic Douh Sou 17 zaang da'10 yiemc taux 14 yiemc. Jiex gaatv naaic ga'nyiec beih zaangc zoux sic, bun cing gorngv gu'nyuoz hnyouv horpc zuqc nor ninh mbuo benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx nor, ninh mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Liuz wuov nzunc hnoi nor ninh mbuo jiex nyei gaatv naaic biux mengh gorngv ninh mbuo ga'nyiec beih zaangc zoux mbiuv, gorngv ninh mbuo benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx mienh, Tin-Hungh ginv nyei mienh. Mv baac Baulo yiem Siang-Ngaengc Waac, Baulo mbuox ninh mbuo, kungx jiex gaatv mv baac maiv ei jienv Ziouv nyei leiz zoux naaic maiv lamh longc. Lomaa Sou da'2 zaang 25 yiemc taux 28 yiemc. Weic zuqc jiex gaatv se beih zaangc zoux, biux mengh oc, zuiz nyei mienh naaic mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv fioux mbuo. Weic naaiv mbuo longc nzuih nyiemc naaiv ga'nyiec zoux cuotv hnangv oc. Mbuo zuqc gu'nyuoz hnyouv sienx oc. Ging-Sou gorngv haaix dauh longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, ga'nyiec zoux cuotv daaih. Longc hnyouv sienx oc, Yesu daic liuz aengx nangh daaih, wuov dauh ziouc duqv njoux. Sienx Yesu naaic mv zeiz gorngv ga'nyiec beih, mv baac oix zuqc gu'nyuoz hnyouv. Naaiv nqaengc nyei oc. Mbuo buatc taux naaic yiem naaiv Ging-Sou naaiv camv gorx, weic zuqc hnangv nor Baulo ninh gorngv jienv mengh nyei yiem loz-ngaengc waac maaih ziex yiemc Ging-Sou bun mbuo mangc taux weic zuqc jiex gaatv naaic beih zaangc zoux biux mengh gorngv ninh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh. Yiem Nzamc Leiz-Latc Sou 30 zaang da'6 yiemc gorngv, Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, oix meih mbuo, jamv meih mbuo, ninh gorngv oix jamv meih mbuo caux meih mbuo nyei zeiv-fun nyei hnyouv. Mbuo mienh waac gorngv jamv joux waac naaic, jamv meih mbuo nyei hnyouv, faan zaqc gorngv naaic, bun meih mbuo nyei hnyouv jiex gaatv nyei leiz. Mv zeiz gorngv sin jiex gaatv, Tin-Hungh oix mbuo nyei hnyouv jiex gaatv. Mv zeiz mbuo nyei sin zaangc jiex gaatv oc. I^saa^laa^en Mienh naaic ninh mbuo nyei hnyouv jiex gaatv liuz, ninh mbuo sin jiex gaatv nyei eix leiz hnangv nor, bun ninh mbuo longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix hnamv Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh, weic bun meih mbuo duqv ziangh jienv. Mbuo buatc taux yiem Ye^le^mi Sou da'4 zaang da'4 yiemc, Yu^ndaa Mienh caux yiem Ye^lu^saa^lem Zingh nyei mienh, ninh gorngv, Meih mbuo oix zuqc jiex gaatv nyei leiz fungx bun Ziouv, yaac oix zuqc jamv hnyouv nziex laaix meih mbuo zoux orqv nyei sic. Yie nyei ga'qiex haih betv cuotv daaih hnangv douz nor njopv daaih, yaac maiv maaih mienh haih mborqv duqv daic. Tin-Hungh ninh cau fiem taux mbuo baamh mienh nyei hnyouv. Cau fiem taux mbuo nyei hnyouv orqc, naaic mbuo buatc taux gauh camv jiex beih zaangc zoux nyei sic. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic jienv gorx mbuo gu'nyuoz hnyouv naaic gauh jienv jiex, yiem ndo jiex nyei fim naaic gauh jienv jiex mbuo beih zaangc zoux nyei sic. Weic zuqc haaix nyungc orqc, Tin-Hungh ninh cau fiem hnangv naaic, jiex gaatv se beih zaangc zoux, biux mengh gorngv ninh mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv mi'aqv. Baulo gorngv yiem Lomaa Sou 2 zaang 29 gorngv, zien-zien Yiutai nyei mienh se dongh yiem hnyouv gu'nyuoz zoux nyei. Ninh nyei hnyouv jiex gaatv nyei leiz. Naaiv se Singx Lingh zoux nyei gong, maiv zeiz leiz-latc zoux. Naaiv nyungc mienh, baamh mienh maiv ceng, mv baac Tin-Hungh ceng. Duqv caux Giduc juangc maengc ziangh, ziouc duqv hnyouv jiex gaatv nyei leiz. Naaiv eix leiz hnangv nor nyei. Yesu nyei mienh mv zuqc jiex gaatv ih zanc orqc, mbuo mv zuqc circumcise ih zanc. Mbuo mv zuqc jiex gaatv yiem mbuo nyei sin zaangc, weic zuqc dongh mbuo sienx Yesu wuov zanc, mbuo nyei hnyouv duqv Tin-Hungh tengx mbuo jiex gaatv mi'aqv. Weic bun mbuo jaiv ndutv jiex gaatv nyei eix leiz hnangv, jiex gaatv naaic weic bun mbuo jaiv ndutv baamz zuiz nyei sin. Ninh gorngv jienv mengh nyei orqc, weic bun mbuo jaiv ndutv baamz zuiz sin. Zuiz nyei fiem-fingx naaic ndaangc mbuo orqc. Zorqv mbuo naaic mbuo maaih zuiz fiem-fingx yiem mbuo nyei maengc. Mv baac yiem mbuo sienx Tin-Hungh ziangh hoc naaic ninh gaatv ndutv mingh. Weic naaiv ninh gorngv mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo mv zuqc zoux zuiz nyei nouh. Mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Naaic jienv gorx naaiv, mv deix Ging-Sou naaiv gengh jienv gorx bun mbuo hoqc taux naaic. Mv daan hnangv orqc, Yesu mienh orqc, mbuo duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, bun mbuo duqv siang-maengc siang-hnyouv, mv zuqc zuiz nyei, mv zuqc zoux zuiz nouh. Hnangv Baulo mbuox Lomaa Zingh nyei mienh, Lomaa Sou 6 zaang 6 yiemc gorngv, mbuo yaac hiuv duqv mbuo nyei loz-hnyouv caux Giduc ding jienv ziepc nzaangc jaax. Mbuo nyei loz-hnyouv caux Giduc ding jienv ziepc nzaangc jaax weic bun baamz zuiz nyei hnyouv zuqc mietc. Mbuo yaac maiv zuqc aengx zoux zuiz nyei nouh. Mbuo duqv jiex gaatv, duqv gaatv ndutv mi'aqv. Mbuo mv zuqc zoux zuiz nyei nouh. Weic naaiv mbuo buatc taux Yo^han ninh gorngv orqc, zien-zien sienx Yesu nyei mienh naaic mv haih baamz jienv zuiz mingh. Yiem Da'yietv Yo^han Sou 3 zaang, mbuo buatc nqaengc gorngv taux naaiv. Baulo naaic ninh mengh gorngv, ninh gorngv mbuox Fi^lipv^poi Zingh nyei mienh, Fi^lipv^poi Sou 3 zaang 3 ninh gorngv, zien-zien jiex gaatv nyei leiz naaic hnangv nor, weic zuqc ninh mbuo, ninh gorngv zien-zien jiex gaatv nyei leiz wuov deix naaic, weic zuqc ninh mbuo kaux Singx Lingh zaangc Tin-Hungh. Mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh ziouc njien-youh haic. Mbuo yaac maiv kaux ganh haih zoux haaix nyungc, kaux Singx Lingh zaangc Tin-Hungh. Mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh ziouc njien-youh haic. Mbuo yaac maiv kaux ganh haih zoux haaix nyungc. Mbuo buatc taux sienx Tin-Hungh mienh se gorngv ei Ging-Sou njaaux naaic, ei Ging-Sou sienx Tin-Hungh naaic ganh nyungc haic. Yiem naaiv Ko^lo^si Sou 2 zaang 12 yiemc gorngv, meih mbuo jiex wuom nyei leiz wuov zanc, meih mbuo se caux Giduc juangc biopv, aengx caux ninh nangh daaih, weic zuqc meih mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei qaqv, dongh Yesu daic mingh mv baac ninh bun aengx nangh daaih nyei qaqv. Mbuo ziemx wuom nyei leiz, ninh gorngv eix leiz hnangv nor, mbuo ziemx wuom nyei leiz se hnangv I^saa^laa^en Mienh jiex gaatv nyei leiz nor. Mbuo maaih nzoih zunh, maaih nzoih zunh nyei njoux en weic mbuo sienx kaux Yesu Giduc. Mbuo sienx liuz Yesu mi'aqv. Ih zanc mbuo ziemx wuom, m'daaih hnangv I^saa^laa^en Mienh jiex gaatv nor. I^saa^laa^en Mienh naaic ninh mbuo horpc zuqc benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx, horpc zuqc sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh mbuo jiex gaatv yiem ninh mbuo sin naaic benx mbiuv gorngv ninh mbuo benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx. M'daaih hnangv ih zanc mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zungv longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx Yesu, mbuo benx Yesu nyei mienh mi'aqv. Mbuo ziemx wuom nyei leiz naaic benx ga'nyiec beih zaangc bun cing gorngv gu'nyuoz Tin-Hungh zoux nyei gong hnangv nor. Yesu mienh dongh ninh mbuo sienx Yesu wuov zanc, duqv caux Yesu juangc maengc ziangh mi'aqv. Ziemx wuom nyei leiz naaic benx beih zaangc zoux nyei, dongh biux mengh hnyouv zungv duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc mi'aqv. Weic naaiv orqc, hnangv ninh gorngv Baulo mbuox taux Janx-Yiutai Mienh orqc, se gorngv mbuo kungx jiex gaatv nyei leiz hnangv, Mv baac mbuo mv ei jienv Ging-Sou nyei waac tengx duqv meih mbuo yietc nyungc. Ninh gorngv oc, hnangv naaic nor, ziemx wuom nyei leiz yaac fih hnangv nyei. Mbuo jangx duqv saah, yiem Siang-Ngaengc Waac Gong-Zoh Sou oc, maaih laanh mienh oc, ninh mv sienx Tin-Hungh, mv baac ninh haiz mienh douc doz daaih, liuz ninh buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic nyei. Liuz mienh ziemx wuom nyei leiz, ninh gorngv ninh sienx Yesu, ninh gorngv, ninh nzuih gorngv ninh sienx nyei, mv baac ninh mv gengh zien sienx, weic zuqc ninh zoux faatv nyei mienh, zoux mienv nyei mienh. Liuz wuov zuqc hnoi nor ninh, mienh ziemx wuom leiz, ninh yaac ziemx wuom nyei leiz nyei. Liuz nqa'haav oc, ninh buatc mienh buatc zoux mbuoqc horngh nyei sic. Ninh gorngv mbuox wuov deix oc, zoux gong-zoh mienh, Ei, yie oix longc nyaanh maaiz Singx Lingh zoux mbuoqc horngh nyei sic, weic zuqc zinh ndaangc zoux faatv naaic benx mbuoqc horngh nyei sic. Ninh yaac oix hnangv nor zorpc jienv zoux hnangv nor. Bide gorngv mbuox ninh oc, Meih caux meih nyei nyaanh oix zuqc mietc. Zuqc mietc naaic mv duqv njoux oc, weic zuqc haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Zuqc mietc naaic mv duqv njoux. Ging-Sou gorngv jienv mengh aqv, ninh mv duqv njoux. Ninh gorngv hnangv naaic tov Bide tengx ninh daux gaux bun ninh duqv njoux. Bide gorngv, Yie fungc haih hnangv nor tov weic bun meih duqv njoux? Jangx jienv ninh ziemx wuom nyei leiz mi'aqv. Ziemx wuom nyei leiz naaic mv haih njoux mbuo. Ziemx wuom nyei leiz naaic ga'nyiec beih zaangc zoux nyei mbiuv taux gu'nyuoz duqv goiv yienc mi'aqv. Mv zeiz gorngv mbuo ziemx liuz wuom, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, se gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo zuqc ziemx wuom nyei leiz weic zuqc da'yietv jiex nyungc mbuo zoux weic biux mengh taux mbuo nyei sienx fim, biux mengh taux mbuo muangx Tin-Hungh waac. Da'yietv jiex nyungc mbuo muangx Tin-Hungh waac, mbuo sienx Tin-Hungh naaic ziemx wuom nyei leiz naaic haaix dauh haih zoux nyei. Liuz mbuo ziemx wuom nyei leiz liuz mbuo juangc jienv nyanc singx hnaangx oc, m'daaih hnangv Ging-Sou njaaux nor, gong-zoh mbuo, sai-gorx mbuo, ninh mbuo yietc zungv oc, dongh wuov hnoi maaih 3000 mienh sienx kaux Tin-Hungh, ninh mbuo ziemx liuz wuom nyei leiz, ninh mbuo juangc jienv maeqv njuov, mbuo buatc yietc kang yietc kang jiex nyei hnangv nor mengh nyei, ninh mbuo ei jienv naaic zoux. Weic naaiv oc, ninh gorngv jienv mengh nyei mbuox mbuo, hnangv Baulo mbuox Ko^lin^to Zingh nyei mienh, yiem Ko^lin^to Sou 12 zaang 13 yiemc nor, naaiv jienv nyei oc, ziemx wuom nyei leiz naaic benx beih zaangc zoux dongh hnyouv duqv yienc mi'aqv. Hnangv naaic mbuo mv duqv gorngv, o, jienv nyei lorqc, mbuo ziemx wuom nyei leiz benx mbuo muangx Tin-Hungh waac. Mv baac yiem naaic mingh wuov douc mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh waac zoux, ei jienv Tin-Hungh waac ziangh. Ziemx wuom nyei leiz se hnangv yie gorngv beih zaangc zoux benx fangx biux mengh gu'nyuoz hnyouv duqv Singx Lingh zoux gong, duqv caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Loz nyei benx, loz nyei nyungc jiex nzengc benx siang-jiex daaih. Mbuo mangc diuh hiuv lorqc, mbuo gengh siang-yungz jiex daaih naaic, yiem mbuo ganh nyei maengc mbuo hiuv nyei. Loz nyei nyungc-nyungc gengh jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor oc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc Ging-Sou gorngv jienv nyei. Ninh hnangv nor, Yesu nyei bun siang-maengc. Lomaa Sou 6 zaang 3 yiemc taux 4 gorngv, meih mbuo hiuv duqv mbuo jiex wuom nyei leiz, mbuo duqv caux Yesu juangc maengc ziangh. Jiex leiz wuov zanc mbuo duqv caux ninh juangc daic. Hnangv naaic, mbuo jiex wuom nyei leiz, mbuo caux Giduc daic mingh biopv jienv, weic bun mbuo duqv siang-ziangh maengc, hnangv Giduc daic mingh, Zaangc Diex yaac longc njang-laangc nyei domh qaqv bun ninh aengx nangh daaih ziangh jienv wuov nor. Mbuo buatc Yesu daic liuz nangh daaih, mbuo buatc haaix njang-laangc. Se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo oc, zinh ndaangc mbuo daic yiem zuiz, ih zanc mbuo ziangh weic Tin-Hungh. Ndongc haaix baac cing-nzengc nyei Tin-Hungh njoux mbuo naaic, mbuo nyei maengc oix zuqc maaih goiv yienc nyei maengc, ndongc haaix maaih njang-laangc nyei maengc nyei. Naaiv gengh maaih mbuoqc horngh peix fuc nyei sic yiem mbuo maengc nyei. Da'nyeic nyungc oc, mbuo maaih nzoih haaix nyungc oc? Tin-Hungh guangc mbuo nyei yietc zungv zuiz. Mbuo sienx Yesu mienh naaiv oc, zeiz lorqc, mbuo nzunc baav mbuo nyiemc weic zuqc dongh mbuo sienx Yesu wuov zanc, naaiv mbuo zuqc bieqc hnyouv naaiv oc, dongh mbuo sienx Yesu wuov zanc, mbuo nyiemc mbuo zuiz ziangh hoc naaic, Tin-Hungh guangc nzengc mbuo nyei yietc zungv zuiz. Mv baac yiem mbuo sienx liuz Tin-Hungh oc, se gorngv mbuo mingh wuov douc maaih ziangh hoc mbuo zoux dorngc weic zuqc mbuo yiem naaiv baamh gen oc, mbuo zoux dorngc mbuo yaac zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz. Hnangv 1 Yo^han Sou 1 zaang 9 yiemc nor, mbuo zoux dorngc nyei mbuo zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh yaac hnyouv ndaauv aengx guangc mbuo nyei zuiz nyei. Ging-Sou ninh gorngv, zinh ndaangc laaix meih mbuo baamz zuiz, yaac laaix meih mbuo maiv jiex gaatv nyei leiz guangc baamz zuiz nyei fiem-fingx, meih mbuo se dorngx daic mi'aqv. Mv baac ih zanc Tin-Hungh bun meih mbuo caux Giduc nangh daaih yaac guangc meih mbuo nyei zuiz, guangc yietc zungv zuiz, mv zeiz guangc deix. Guangc yietc zungv zuiz. Ninh betv guangc dingc meih mbuo nyei zuiz nyei zaeqc daan. Naaiv jienv gorx, se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh guangc zuiz. Maaih mienh camv yiem ninh mbuo maengc, ninh mbuo zoux jiex nyungc baav zuiz yiem ninh mbuo maengc oc, ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh haih guangc ninh mbuo zuiz. Liuz ninh mbuo maaih ziex nyungc ninh mbuo ndaam jienv hoic ninh mbuo ganh. Mv baac se gorngv meih haih bieqc hnyouv yiemc Ging-Sou gorngv Tin-Hungh betv guangc dingc mbuo nyei zuiz nyei zaeqc daan, dongh fiev jienv caux mbuo doix-dekc nyei leiz, ninh zorqv mingh ding jienv ziepc nzaangc jaax. Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax naaic. Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax naaic ninh daic weic mbuo. Yiem Ko^lo^si Sou 2 zaang 11 yiemc taux 12 ninh gorngv, mbuo maaih nzoih, mbuo maaih nzoih zunh weic Tin-Hungh nyei njoux en. Mbuo maaih nzoih zunh nyei njoux en, mv zeiz weic mbuo, mv zeiz weic mbuo beih zaangc zoux nyei, mv baac weic Yesu zoux nyei gong yiem mbuo nyei hnyouv. Lungh ndiev mienh fih hnangv nyei hnangv Ko^lo^si. Mbuo Iu-Mienh yaac fih hnangv nyei hnangv Ko^lo^si Zingh mienh. Mbuo benx zuiz-mienh, mbuo baamz zuiz, mbuo dorngx daic mi'aqv. Naaiv naaic mbuo buatc taux mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh naaic, Ging-Sou gorngv ninh mbuo dorngx daic mi'aqv. Hnangv E^fe^so Sou 2 zaang 1 ninh gorngv, zinh ndaangc laaix meih mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac baamz zuiz, meih mbuo dorngx daic mi'aqv. Naaiv mbuo buatc se gorngv mbuo hiuv duqv taux mbuo maaih muoz-doic, ziepc zeqv haaix nziaauc doic haaix nyungc baac ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh, Ging-Sou gorngv ninh mbuo dorngx daic. Dorngx daic haaix nyungc? Buatc ninh mbuo haih mingh haih daaih nyei oc. Mbuo mangc muonc deix Ging-Sou ninh gorngv, Baulo gorngv Ko^lo^si Mienh ndaangc ninh mbuo sienx Yesu naaic, ninh mbuo dorngx daic mi'aqv. Dorngx daic weic zuqc ninh mbuo lingh wuonh mv fingv. Weic zuqc ninh mbuo mv haih dau zien leiz, ninh mbuo mv haih zipv Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo dorngx daic mi'aqv. Ninh mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc zuqc fai dorngc, ninh mbuo mv maaih cunx ndorqc. Weic zuqc zuiz gunv jienv ninh mbuo, ninh mbuo mv haih dau Tin-Hungh, ninh mbuo mv haih buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Weic zuqc baamh gen zuqc mienv gunv jienv ninh mbuo, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh waac, mv ei Tin-Hungh nyei waac, funx dorngx daic mi'aqv. Baulo fih hnangv nyei mbuox E^fe^so Zingh nyei mienh, meih mbuo oix zuqc jangx jienv. Zinh ndaangc meih mbuo hnangv haaix nor, meih mbuo cuotv seix daaih benx Janx oc, benx Yiutai. Ninh gorngv, maiv jiex gaatv nyei leiz, Yiutai Mienh waac heuc maiv jiex gaatv nyei leiz, oix zuqc jangx jienv. Wuov zanc meih mbuo maiv caux Giduc maaih jiu tong, maiv duqv zoux I^saa^laa^en baeqc fingx, Tin-Hungh liepc ngaengc waac yaac daaih laengz bun nyei, maiv maaih meih mbuo nyei buonc. Meih mbuo yiem naaiv baamh gen maiv lamh hnamv dorngx, yaac maiv maaih Tin-Hungh. E^fe^so Sou 2 zaang 11 mingh taux 12 aqv, gorngv taux mbuo oc, se gorngv mbuo mv sienx Tin-Hungh mienh m'daaih hnangv naaiv aqv. Mbuo yiem naaiv baamh gen nor, zorngv mv maaih Tin-Hungh nor, mbuo mv maaih lamh kaux dorngx. Tin-dorngh yaac mv maaih mbuo nyei buonc. Mbuo maiv lamh hnamv dorngx, maiv lamh kaux dorngx, maiv lamh bangc dorngx. Weic naaiv se gorngv mbuo buangh zuqc mienh mbuo naaic gorngv mbuo hnangv nor, ninh mbuo zingx nor, ninh mbuo gorngv, yie mbuo gengh maiv lamh kaux dorngx, maiv lamh hnamv dorngx, mv maaih mouz deic. Ih zanc Tin-Hungh bun mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh. Mbuo duqv yietc zungv dongh ninh mbuo zoux nyei zuiz ninh guangc nzengc. Naaiv mbuo buatc taux Baulo mbuox E^fe^so Zingh nyei mienh, mv baac Tin-Hungh za'gengh korv-lienh haic meih mbuo, ndongc naaic korv-lienh meih mbuo. Maiv gunv meih mbuo laaix meih mbuo mv muangx Tin-Hungh waac dorngx daic mi'aqv, ninh bun meih mbuo caux Giduc duqv nangh daaih ziangh jienv. Meih mbuo duqv njoux weic Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh bun mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh nangh daaih yaac caux ninh zueiz jienv wuov tin-dorngh. E^fe^so Sou 2 zaang 4 mingh taux 6 yiemc. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo gengh zien-zien sienx Yesu mienh, mv gunv jiex daaih nyei ziangh hoc, mv gunv a'hnoi fai ni, jiex daaih ndongc haaix lauh, dongh yiem mbuo sienx Tin-Hungh daaih nyei ziangh hoc, mbuo zoux jiex daaih nyei mv gunv ndongc haaix baac Tin-Hungh guangc nzengc. Ninh guangc nzengc mbuo yietc zungv nyei zuiz. Naaic jienv gorngv mv daan gorngv ninh guangc nzengc hnangv, ninh mv longc mbuo nyei zuiz. Naaiv jienv gorngv bun mbuo oc, mbuo sienx Yesu mienh naaic, maaih deix mbuo hnamv taux naaiv gorngv, o, yie zoux naaiv zoux wuov daaih Tin-Hungh mv haih guangc yie saah? Yie zoux longx deix daaih mingh lorz Tin-Hungh. Mbuo mv maaih haaix nyungc mbuo longx nyei. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zoux kuv sic naaic ndongc duqv wuov la'fapv bun taux Tin-Hungh hnangv. Naaiv jienv gorngv mbuo sienx Yesu mienh naaic, daic nyei mienh naaic mv haih duqv njoux. Mbuo buatc kungx Tin-Hungh hnangv haih bun daic, lingh wuonh daic mienh nangh daaih. Ninh mbuo naaic, ninh mbuo daic yiem zuiz nyei. Naaiv eix leiz naaic, dorngx daic mi'aqv, dorngx daic yiem zuiz, weic zuqc zuiz jaax-zinh bun ninh mbuo zuqc daic. Naaiv jienv gorngv duqv njoux nyei mienh duqv Tin-Hungh betv guangc, betv guangc dingc mbuo nyei zuiz nyei zaeqc daan nor. Yie longc coc camv dien gorngv taux naaiv, weic zuqc naaiv jienv gorngv bun taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih camv nyei yiem ninh mbuo maengc naaic, ninh mbuo maaih ziex nyungc ninh mbuo feel guilty. Ninh mbuo duqv Tin-Hungh guangc liuz mv baac ninh mbuo mv haih guangc. Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz mv baac ninh mbuo mv haih guangc bun ninh mbuo ganh fai mv haih guangc bun mienh, weic zuqc mv norm zuiz zaeqc daan nor. Naaiv weic Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax div mbuo, mbuo duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei yietc zungv zuiz, bun mbuo za'gengh maaih lamh hnamv, maaih orn-lorqc. Hnangv Singx Nzung Sou 32 zaang 1 yiemc gorngv nor, haaix dauh zoux dorngc zuiz mv baac duqv Tin-Hungh guangc nqoi, se duqv ninh nyei zuiz sortv guangc, wuov dauh maaih orn-lorqc. Mbuo muangx longx yiemc Ging-Sou oc. Mbuo zoux zuiz, Mbuo zoux dorngc, mv baac mbuo duqv Tin-Hungh guangc, mbuo yaac guangc, ninh sortv guangc mbuo. Naaiv naaic ih jaax hnoi ganh nyungc nyei oc. Ih jaax hnoi mbuo mborqv nzaangc hnangv. Mbuo mborqv nzaangc dorngc nor, mbuo yietv zorqv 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 mborqv ninh nzuonx, ninh sortv guangc mi'aqv. Hnangv zinh ndaangc oc, mbuo nongc batv fiev fai zinh ndaangc naaiv nongc matc fiev fai nor oc, ninh mbuo fiev dorngc mi'aqv nor, ninh mbuo zuqc nongc ga'naaiv waac oc. Mbuo buatc daaih maaih nyungc ga'naaiv baeqc nyei waac liuz. Mv gunv gorngv fiev dorngc nyei ga'ndiev, mv baac maaih baeqc nyei ga'naaiv waac jienv gu'nguaaic nyei. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic, ninh mbuo Tin-Hungh naaic, Yesu nyei nziaamv naaic hnangv deix ga'naaiv baeqc nor waac jienv. Yesu nziaamv naaic waac jienv oc, mbuo dorngc nyei oc, haaix jieqv maaih ninh waac jienv benx baeqc mi'aqv. Tin-Hungh guangc mbuo nyei yietc zungv zuiz weic ninh nyei en, mv zeiz weic mbuo ziqc duqv. Zorngv mbuo doqc Lomaa Sou 3 zaang 24 yiemc, Tidatc Sou 3 zaang 4 yiemc, E^fe^so Sou 1 zaang 7 yiemc, Lomaa Sou 5 zaang 20 yiemc. Tin-Hungh oix mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Naaiv mbuo mv zeiz gorngv Tin-Hungh guangc nzengc mbuo nyei zuiz, mbuo corc aengx baamz jienv zuiz mingh, mv zeiz oc. Se gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh en-zingh ndongc naaiv, en-zingh ndongc naaiv hlo nor, ninh guangc mbuo nyei yietc zungv zuiz naaic, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo guangc nqoi mbuo zoux nyei zuiz. Naaiv zien-zien nyei nyungc mbiuv naaic mbuo buatc oc. Se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo hiuv duqv oc, mbuo mv oix zoux dorngc Tin-Hungh. Mbuo mv oix zoux dorngc Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh cing-nzengc. Mbuo mv oix zoux dorngc ninh. Mbuo maaih hnyouv oix zoux horpc ninh nyei hnyouv. Mbuo maaih hnyouv oix ei Ging-Sou nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Deix baav mbuo mv hiuv duqv camv, hiuv duqv zoqc, hiuv duqv zoqc ei dongh mbuo hiuv nyei. Maaih mienh hiuv duqv camv gorngv mv ei yaac tengx duqv ninh mbuo. Mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh oix mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, nzuonx daaih sienx kaux ninh. Tin-Hungh ninh gorngv, Tin-Hungh ninh hnangv naaiv gorngv, Orqv mienh daic, yie a'hneiv nyei fai? Maaih deix mienh laaic gorngv, zoux waaic nyei mienh, ninh mbuo mingh ndortv deic nyuoqc, Tin-Hungh a'hneiv nyei fai? Yesu ninh hnangv naaiv gorngv, Ging-Sou ninh gorngv, Yie a'hneiv se ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Yie a'hneiv ninh mbuo goiv hnyouv guangc ninh mbuo zoux nyei orqv sic ziouc duqv ziangh jienv, mv zeiz? Naaiv yiem Ging-Sou mbuo buatc taux, yiem E^se^ken Sou 18 zaang 23 yiemc, Tin-Hungh naaic ninh mv oix, yiem naaiv Siang-Ngaengc Waac Ging-Sou gorngv Tin-Hungh mv oix haaix dauh ndortv deic nyuoqc, oix yietc zungv nzuonx daaih sienx kaux ninh. Tin-Hungh hnamv gorngv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun haaix dauh sienx kaux ninh Dorn. Mbuo buatc taux, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, mienh oix zuqc mbuox mbuo taux Tin-Hungh waac. Mbuo mv hiuv duqv hnangv nor sienx, mienh oix zuqc mbuo hnangv nor sienx. Mv baac mv maaih haaix dauh haih tengx meih ginv sienx. Meih ganh oix zuqc ginv, meih ganh oix zuqc nyunc, meih ganh oix zuqc mbuoqc, meih ganh oix zuqc zipv. Duqv Tin-Hungh guangc zuiz nyei mienh oix zuqc maaih hnyouv guangc mienh nyei zuiz fih hnangv nyei. Naaiv yaac benx yietc nyungc mbiuv oc. Se gorngv mbuo gengh zieqv duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz nyei mienh aeqv, mbuo gengh guangc mienh nyei zuiz. Mv maaih haaix nyungc mienh zoux daaih naaic, mbuo haih daaih oc, haih daaih benx zeiz lorqc. Camv nyei maaih ziex nyungc mbuo zuqc simv jienv, maaih ziex nyungc mbuo guangc nyei. Mv baac mbuo mv haih bun zuiz nyei jauv daaih cuotv nzungh oc, hnangv Hipv^lu Sou gorngv cuotv nzungh yiem mbuo nyei hnyouv. Weic naaiv mbuo buatc taux mbuo mv horpc zuqc hnangv dongh mv kangv guangc zuiz. Yesu gorngv maaih dauh mienh mv kangv guangc zuiz nyei waac-beiv yiem wuov Matv^tai Sou 18 zaang 23 mingh taux 35 yiemc. Ndaauv gorngv yie mv gorngv oc, yie gorngv dien nangv nyei. Mv dauh mienh qiemx domh jien zaeqv camv gorngv fungc aqv. Ninh tov domh jien guangc ninh mingh. Mv dauh mienh qiemx Tin-Hungh zaeqv camv gorngv ninh nyiemc zuiz, Tin-Hungh guangc ninh zuiz mingh. Mv baac mv dauh mienh oc, mingh taux buatc ninh nyei zoux bou doic qiemx ninh mv dien nyaanh hnangv, ninh mv buangv hnyouv, nanv jienv wuov dauh mienh nyei jaang, zorqv wuov dauh mienh muonz loh liuz, nqa'haav mienh mbuox taux domh hungh gorngv, M'dauh mienh meih guangc ninh zuiz, guangc nzengc ninh zuiz zaeqv, guangc ninh zaeqv ndongc naaiv camv. Mv baac ninh nyei doic qiemx mv dien ninh hnangv, i ziex norm zaeqv hnangv, ninh zungv mv nyaangc. Mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor, Tin-Hungh guangc nzengc mbuo nyei yietc zungv zuiz. Mienh zoux mv dien dorngc mbuo hnangv, mbuo yaac mv nyaangc yaac mv guangc hnangv nor. Yesu yiem ziepc nzaangc jaax, ding jienv ziepc nzaangc jaax oc. Mbuo jangx jienv, ninh zeix mienh daaih, ninh daaih zuoqc mienh nzuonx. Nyungc-nyungc Yesu zoux naaic dunh yunh nzoih nzengc. Yesu naaic cing-nzengc wuov dauh. Mv baac mienh tuiv nzueih ninh, mienh mbaaix ninh, mienh zorqv ninh ding jienv ziepc nzaangc jaax. Mienh mv maaih laanh mienh tov. Mienh gorngv ding ninh, ding ninh, bungx janx-zaqc, bungx daix mienh nyei mienh cuotv, zorqv dongh cing-nzengc nyei Tin-Hungh mingh ding yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu hnangv naaiv gorngv, Zaangc Diex, guangc ninh mbuo zuiz. Ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei. Guangc zuiz naaiv gengh mbuoqc horngh peix fuc. Mv zeiz Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, mv zeiz Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo mv haih guangc. Weic zuqc baamh mienh nyei juoqc setv faam-fiem fingx, mbuo nyei eix-douh hnangv nor. Hnangv loh, hnangv I^saa^laa^en Mienh eix-douh, mienh gueix nor meih m'zing, meih gueix nor mienh m'zing. Mienh yaac mba'zangv meih, meih yaac mba'zangv mienh. Ninh mbuo ei douh, ninh mbuo tradition hnangv nor. Yesu gorngv mv zeiz lorqc, mienh mbaix meih mv bung nza'hmien, aengx bun mv bung mienh mbaix meih. Buatc sienx Yesu naaic ganh nyungc gorx. Ei Ging-Sou daaih Yesu naaic ganh nyungc gorx. Mbuo sienx Ging-Sou daaih Yesu naaic ganh nyungc nyei. Weic zuqc haaix nyungc oc? Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz nyei zaeqc daan. Guangc mbuo nyei zuiz zaeqc daan. Zuiz jaax-zinh naaic bun mbuo zuqc daic, weic Yesu daic ndaam mbuo nyei zuiz. Zaeqv naaic zuqc jauv nyei. Maaih eix leiz gorngv aac, zuiz nyei zaeqv naaic zuqc jauv. Yesu daic jauv. Yiem loz-ngaengc waac saeng-kuv nyei nziaamv oix zuqc daic gomv mbuo nyei zuiz. Yesu ba'gi yungh dorn daic yietc nzunc dorngx yietc liuz. Naaiv gengh nqaengc gorngv fungc aqv. Yesu tengx mbuo jauv sung nzengc, zaeqc daan longc ninh nyei nziaamv sortv njang nzengc. Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc, sortv njang nzengc mbuo nyei zuiz, bun mbuo souv jienv zaangc Diex nza'hmien, buatc Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc, weic mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Mbuo haih duqv mingh tin-dorngh naaic hnangv naaiv orqc. Weic zuqc Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc yiem mbuo nyei maengc, weic mbuo caux Tin-Hungh, Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Tin-Hungh hnangv naaiv guangc mbuo nyei zuiz. Weic naaic orqc, da'faam nyungc, maaih nzoih nzengc, mbuo maaih nzoih zunh yiem hingh nyei jauv. Ko^lo^si Sou da'2 zaang 15 gorngv, yiem ziepc nzaangc jaax Giduc hingh jiex yiem ndaamv-lungh maaih lingc maaih qaqv gunv sic wuov deix, aengx dorng zuangx dorh ninh mbuo mingh hnangv zuqc caangv daaih nyei mienh nor, bun cing Giduc hingh jiex. Yesu daic liuz nangh daaih hingh jiex, mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh nyei mienh, meih mbuo yaac duqv hingh jiex. Yesu yiem ziepc nzaangc jaax daic liuz ninh aengx nangh daaih hingh jiex daic nyei qaqv, hingh jiex Saadaan mienv nyei hungh, hingh jiex yiem hmuangx nyei jauv, hingh jiex mbuo buatc taux nyungc-nyungc. Yiem ziepc nzaangc jaax Giduc hingh jiex. Ninh dorng zuangx zoux nyei gong, dorng zuangx hingh jiex. Yesu yiem ziepc nzaangc jaax zoux nyei gong hingh jiex mienv nyei hungh caux mienv nyei hungh zoux nyei gong. Mbuo buatc hingh jiex hnangv, mienv caux mienv, dongh ei mienv, ninh mbuo dangv jienv bun Yesu mv zuqc daic. Naaiv Yesu mv haih njoux. Mbuo buatc oc, Yesu cuotv seix daaih hnangv. Mv dauh hungh oc, haaix dauh lunx nyei wuov deix mienh, 2 hnyangx ga'ndiev maengx ninh daix nzengc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh njoux Yesu Giduc suiv mingh cuotv I^yipv Deic-Bung mingh, mv zuqc daix daic. Mienv longc mienh zoux ziex nyungc ziex nyungc oix dangv jienv bun Yesu mv zoux ziangx nzoih zunh nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Mv baac Yesu zoux ziangx ninh gorngv nzoih zunh aqv yiem naaiv ziepc nzaangc jaax naaiv. Baulo cingx daaih haih gorngv oc, hnangv yiem Lomaa Sou da'8 zaang 31 gorngv, yiem naaiv deix yietc zungv nzaic zingh, Giduc dongh hnamv mbuo wuov dauh bun mbuo hingh jiex nzengc. Ninh gorngv daic fai, maaih baengc fai, maaih kouv naanc fai, zuqc mienh hoic fai, zuqc ging-borqc fai, zuqc hungh jaa hoic fai, zuqc laangz zong mienh hoic fai, mv gunv maaih haaix nyungc nzaic zingh, mbuo sienx Yesu mienh mbuo hingh jiex nzengc. Se gorngv mienh gengh hoic mbuo nyei maengc oc, mbuo daic wuov zanc mbuo duqv caux Tin-Hungh yiem, mbuo yaac duqv hingh jiex nzengc. Eix leiz naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux naaic. Yiem naaiv baamh gen oc, mbuo zuqc caux mienv mborqv jaax, zuqc doix-dekc taux orqv nyei waaic nyei sic. Bide gorngv meih mbuo zuqc faix fim. Oix zuqc faix fim mbungh jienv mienv nyei hungh naaic hnangv sienh nor, zanc-zanc lorz qangx daaih ngaatc meih mbuo. Mv dungx laaic duqv gorngv mbuo sienx liuz Yesu naaic, mbuo haaix nyungc yaac daaih sung nzengc aqv. Mbuo daaih hungh hec gorx taux dorngx aqv. Mv zeiz oc. Ging-Sou gorngv mingh tin-dorngh nyei jauv naaic hepc gorx, aqc duqv yangh gorx, zoqc nyei mienh lorz duqv buatc mv diuh jauv. Yangh mv diuh jauv naaiv mv zeiz hungh hec jauv, mv baac taux dorngx naaic gengh mbuoqc horngh peix fuc nyei dorngx. Mbuo zuqc gengh faix fim nyei. Yangh jienv mv diuh jauv naaiv mbuo zuqc mangc jienv sienh, mangc jienv ziex nyungc daaih dorngx torngv mbuo nyei jauv nyei sic. Baulo hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv mbuox mbuo zuqc faix fim mbungh jienv. Yiem naaiv baamh gen, yiem Baulo mbuox E^fe^so Zingh mienh, yiem E^fe^so Sou da'6 zaang 12 ninh gorngv, weic zuqc mbuo maiv caux baamh mienh mborqv jaax, se caux yiem ndaamv-lungh zoux hlo, maaih lingc maaih qaqv, hmuangx haic nyei baamh gen, hmuangx haic nyei baamh gen wuov deix, gunv baamh gen wuov deix, caux yietc zungv waaic haic nyei mienv mborqv jaax. Maaih deix mienh naaic ninh mv hiuv duqv gorngv mbuo hnoi-hnoi dongh mborqv jaax mbuo mangc mv buatc. Zuov taux mbuo doqc Ndaa^ni^en wuov buonv sou oc. Mbuo doqc Ndaa^ni^en wuov buonv sou mbuo buatc oc. Mbuo buatc taux Ndaa^ni^en daux gaux. Ninh daux gaux jienv mv baac buatc Tin-Hungh lauh haic mv dau ninh daux gaux waac. Zoux gorx domh fin-mienh taux daaih. Domh fin-mienh taux daaih, Maa^ki^en taux daaih, ninh gorngv, O, dongh meih daux gaux wuov zanc, Tin-Hungh haiz meih daux gaux waac mi'aqv. Mv baac yiem wuov ndaamv-lungh maaih lingc maaih qaqv nyei caux orqv nyei mborqv jienv jaax. Liuz yie mborqv jienv liuz mv gaengh daaih, mv baac liuz maaih ganh dauh tengx jienv mborqv, yie se daaih njiec daaih mbuox meih, tengx meih. Zoux yiem naaiv ndaamv-lungh naaiv mbuo buatc maaih ziex nyungc mbuo mangc mv buatc nyei naaic. Se gorngv mbuo hiuv duqv, mbuo hoqc taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo gengh oix zuqc zanc-zanc ging jienv hnyouv, mbungh jienv daux gaux jienv, doqc Ging-Sou, dorh Tin-Hungh waac. Mbuo buatc Yesu ganh zungv zuqc mienv seix, mbuo hnamv daaih mbuo mv zuqc seix fai? Zuqc ziangx oc. Zanc-zanc mbuo zuqc ging borqc nyei. Mienv oc, ninh mv haih hingh Tin-Hungh nyei naamh nyouz, weic zuqc Yesu Giduc yiem ziepc nzaangc jaax hingh jiex mi'aqv. Duqv caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh nyei mienh duqv bungx nqoi, mv zuqc Saadaan gunv. Mv baac se gorngv mbuo mv bun Singx Lingh gunv jienv mbuo, mv bun Tin-Hungh waac gunv jienv mbuo, mbuo sienx hei, mbuo sienx fim mau, mbuo zuqc njaaux jaav leiz nyei mienh daaih waqc zuqc mbuo. Mbuo buatc camv nyei, ninh mbuo ei jaav leiz mienh naaic, ninh mbuo hiuv deix mv hiuv deix nyei, liuz zuqc waqc zuqc nduov. Waqc joux waac naaic, Janx nyei waac nor, zuqc mienv longc mienh oc, zuqc mienv longc mienh nduov ninh mbuo, bun ninh mbuo mingh zoux dorngc. Naaiv jiex nyei bun mbuo mangc taux naaic. Weic naaiv oc, ih hnoi mbuo hoqc nyei se dongh naaiv aqv. Baulo ninh donv taux Ko^lo^si Zingh nyei mienh, yaac donv taux mbuo ih jaax hnoi lengc jeiv mbuo Iu-Mienh fih hnangv nyei. Mbuo gengh zuqc faix fim nyei, mv dungx bun haaix dauh mienh longc baamh mienh nyei cong-mengh hnamv cuotv daaih nyei leiz fai eix leiz fai kungx-waac hnangv fai waqc meih mbuo. Mienh zoux naaic mangc gaax ei Ging-Sou nyei fai nyei eix leiz hnangv nor, se nduov meih mbuo gan baamh mienh nyei eix-douh. Mbuo mienh nyei fingx naaiv, yie mv hiuv duqv hnangv nor kuinx mbuo mienh oc. Yie longc 25 hnyangx, da'yietv jiex hnyangx yie njaaux taux mv dungx sienx zorpc. Yiem cuotv seix maaih gu'nguaaz ninh mbuo yaac sienx zorpc. Zinh ndaangc ninh mbuo duqv gu'nguaaz daaih nor, ninh mbuo dorh gu'nguaaz mingh tim mienv. Ih zanc ninh mbuo duqv gu'nguaaz daaih nor, dorh mingh fongc horc Tin-Hungh nor, ninh mbuo hnangv naaiv zoux oc. Naaiv ei eix-douh mv maaih yiem Ging-Sou, mv baac ninh mbuo hnangv naaiv zoux. Maaih mienh ninh mbuo yiem cuotv seix hnangv oc, liuz wuov nzunc hnoi nor ninh mbuo mv longx. Mv longx ziangh hoc nor ninh mbuo zinh ndaangc mv longx nor ninh mbuo lorz mienh daaih zoux ziex nyungc nyei. Ih zanc ninh mbuo mv longx daaih nor mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo hnangv Ging-Sou gorngv nor. Se gorngv haaix dauh mv longx ninh ganh zuqc daux gaux. Ninh daux gaux liuz heuc jiu-baang gong-mienh mingh caux jienv daux gaux. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, mbuo hnangv naaiv zoux, mv zuqc lorz mienh daaih zoux haaix nyungc leiz. Mv baac zorqv mienh oix mingh daux gaux naaic, mbuo horpc zuqc mingh nyei, weic zuqc Ging-Sou njaaux jienv mbuo yiem Yaagorpc Sou. Mv baac mv zuqc mingh zoux norm leiz, mbuo mv haih zoux norm leiz bun mienh gauh longx fai mv gauh longx. Zoux mbuo buatc Janx naaic, ninh mbuo hiuv duqv Ging-Sou Janx naaic, ninh mbuo mv mingh zoux leiz oc. Ninh mbuo maaih gapv zunv doqc Ging-Sou, ninh mbuo gapv zunv jiu tong naaic, haaix zanc maaih duqv nzengc. Yiem haaix nor? Yiem dorng jaa nyei jauv. Zinh ndaangc naaic mbuo sienx Tin-Hungh, mv gaengh sienx Tin-Hungh nor, mbuo mv sienx Tin-Hungh naaic, mbuo daaih longc mv sienx Tin-Hungh mienh, mbuo lorz ninh mbuo daaih tim mbuo nyei zienh. Mv gunv ninh mbuo zaangc haaix nyungc zienh naaic baac mbuo daaih tim mbuo nyei duqv mi'aqv. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih deix gorngv, o, mbuo longc sienx Tin-Hungh mienh, mv baac longc mv sienx Tin-Hungh mienh, mv baac mbuo daaih sienx Tin-Hungh duqv mi'aqv, aengx tim bieqc mbuo Tin-Hungh. Mv haih haaix nor. Ging-Sou gorngv yiem njang caux hmuangx mv haih zorpc, mv haih da'goih oc. Zoux mbuo buatc Ging-Sou njaaux taux nyei. Liuz mv daan hnangv, yiem mbuo nzuonx seix nyei ziangh hoc. Yiem mbuo nzuonx seix maaih deix mienh ninh gorngv laaic duqv, o, nzuonx seix nor, lorz sipv mienv mienh daaih tengx fungx dangh dauh mienh mingh wuov ndaangc, zoux naaiv zoux wuov nyei oc. Naaiv ninh gorngv, o, mv dauh mienh nzuonx seix nor, Yesu mienh mv baac mbuo zuqc hnangv nor zoux, zoux naaiv zoux wuov. Ging-Sou ninh njaaux jienv oc, qiex dangx wuov zanc, Baulo ninh gorngv qiex dangx wuov zanc hnangv, fin-mienh dorh mbuo nyei lingh wuonh mingh caux Tin-Hungh yiem mi'aqv. Fai gorngv mbuo mv sienx Tin-Hungh qiex dangx wuov zanc naaic, lingh wuonh njiec yiem yiemh gen mi'aqv. Mbuo mv maaih yietc nyungc jiu-baang mienh, mv maaih nyungc mbuo zoux haih tengx duqv dorh nzuonx seix dauh mienh. Cuotv liuz biopv hnangv oc. Mv baac mbuo zoux yietc nyungc naaic tengx ziangh seix nyei mienh, orn ninh mbuo nyei hnyouv, donv dongh mv gaengh nzuonx seix mienh, bun qangx ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx. Mbuo jangx jienv oc, mbuo Iu-Mienh maaih camv nyei, yiem naaiv mingh yiem mbuo nyei jiu-baang, haaix nyungc mbuo zoux mbuo mangc gaax naaic, naaic ei eix-douh fai ei Ging-Sou mbuo zaah longx. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv mbuo mv dungx bun mienh ei eix-douh nyei jauv caux yiem gunv ndaamv-lungh nyei mienv cuotv daaih nyei leiz. Maaih deix naaic eix-douh mv baac aav lamh yiem mienv cuotv daaih nyei jauv oc. Mv baac mbuo mienh nyei eix-douh naaiv nzengc camv nyei yiem mienv nyei jauv cuotv daaih. Zinh ndaangc mbuo zaangc zienh mbuo hnangv naaiv zoux, ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh mbuo hnangv naaiv zoux. Mbuo gengh zuqc domh faix fim. Yie longc ziangh hoc camv gorx zaah taux naaiv, yaac longc ziangh hoc camv nyei porv mengh naaiv mbuox taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Mbuo ih zanc mbuo buatc cing hnangv baamh mienh doic-doic, gitv-gitv lungh ndiev, nyungc-nyungc mienh, fingx-fingx mienh, bun mienv longc mienh nduov ninh mbuo, waqc zuqc ninh mbuo. Mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, mbuo maaih haaix dauh oix gorngv oix laengz gorngv yie zuqc mienh waqc yie oc? Mv maaih haaix dauh. Mv maaih haaix dauh gorngv yie zuqc mienh waqc yie. Mbuo haih mv zuqc waqc naaic, mbuo zuqc hiuv duqv zien leiz. Hiuv duqv zien leiz mbuo mv zuqc waqc. Mbuo zuqc caux Giduc juangc maengc ziangh, mbuo cingx daaih hingh jiex. Njaaux jaav leiz nyei mienh oc, mingh lorz mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo mv mingh lorqc. Ninh mbuo lorz dorh sienx mau, sienx hei, sienx mv bieqc bouc nyei mienh mingh wangc ninh mbuo. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor, mv maaih jiex mbuo buatc taux njaaux jaav leiz mingh taux lorz dongh mv sienx Tin-Hungh mienh. Ninh mbuo kungx lorz dongh ndaam mengh sienx Tin-Hungh mienh nduov ninh mbuo hnangv, wangc ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv sienx nyei jauv. Mbuo maaih Yesu, mbuo gengh maaih nyungc-nyungc. Mbuo baaux dangh mbuo guon diuh nzung oc, maaih Yesu mbuo maaih nyungc-nyungc. Maaih Yesu mbuo maaih nyungc-nyungc, gengh maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx. Maaih Yesu mbuo mv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz, maaih baengh orn, maaih njien-youh, mbuo duqv hingh, mbuo duqv siang-ziangh maengc, duqv yietc liuz nyei maengc. Maaih Yesu oc, mbuo mv zuqc mienh wangc mbuo. Mv zeiz mbuo mingh taux ndau naaic mbuo muangx mienh nzuonx seix oc. Corc ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nor, mbuo souv jienv ndau fai yiem da'gehn mbuo haiz mienh 10 dauh mienh gorngv 10 nyungc, heuc zuqc hnangv nor zoux, zuqc hnangv nor zoux. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh oc, Ging-Sou nyei waac mengh nyei heuc mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mbuo zuqc ginv jienv ei jienv naaic zoux. Mv dungx bun mbuo nyei ei-douh oc, lengc jeiv mbuo jiu-baang, mv dungx bun mbuo nyei ei-douh bun mienh oc. Naaiv ninh gorngv taux gorngv bun mienh longc ei-douh caux yiem gunv ndaamv-lungh nyei mienv nyei leiz daaih hoic zuqc mbuo, mv zeiz Giduc daaih. Hnangv naaiv mbuo naaic gaax mbuo zoux naaiv yiem Giduc daaih nyei fai? Mv zeiz yiem Giduc daaih naaic mbuo mv duqv zoux. Naaiv gengh doix-diuc Ging-Sou nyei fai? Mv doix-diuc mbuo mv duqv zoux. Ziouv aac, laengz zingh meih nyei en-zingh. Norm hoc-dauh naaiv gengh mv zeiz hungh hec hoc. Norm hoc-dauh naaiv gengh jienv gormx fungc aqv. Yie mbuo sienx Yesu mienh, yie mbuo maaih nyungc-nyungc nzoih zunh yiem Yesu Giduc, weic zuqc Yesu Giduc meih maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx juoqc setv nzoih zunh. Yie mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh nyei mienh, yie mbuo horpc zuqc loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih. Siang-zeix daaih nyei mienh oix zuqc ei jienv siang-lingc, siang-leiz, dongh Yesu liepc daaih nyei lingc, Yesu liepc daaih nyei leiz. Bun yie mbuo sienx Yesu mienh lengc jeiv yie mbuo naaiv Mienh Baptist jiu-baang, koi nqoi yie mbuo nyei hnyouv gaengh, koi nqoi yie mbuo m'zing daaih, bun yie mbuo gengh haih souv wuonv yiem zien leiz. Haaix nyungc dongh doix-diuc Ging-Sou nyei, souv wuonv ei jienv naaic. Mv dungx mangc mbiaauc, mv dungx mangc zaaix, mv dungx bun ziex nyungc daaih nyauv daaih dorh daaih zorv zuqc. Mv baac mangc dingc Yesu, gan longx Ziouv nyei zien leiz. Weic yie mbuo nyei mouz deic, yie mbuo nyei mauv se maaih hnoi taux Ziouv nyei nza'hmien duqv haiz Ziouv gorngv, longx haic nyei bou bieqc daaih naaiv. Yie mbuo oix haiz naaic yiem Ziouv daaih. Weic naaic bun yie mbuo gengh yiem naaiv seix zaangc zanc-zanc bangc kaux Singx Lingh zoux gong tong taux Ziouv nyei waac Ging-Sou, bun yie mbuo gengh haih gan longx Ziouv. Zaangc Diex, yie mbuo mv maaih yietc laanh mienh zueiz jienv naaiv haih hiuv duqv njang hnoi nyei sic. Ziouv yaac mv laengz jienv gorngv bun yie mbuo haih ziangh duqv taux njang hnoi. Ih hnoi yie mbuo maaih nyei, bun yie mbuo haih longc ih hnoi nyei weic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Yesu.